فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Baadiŋolu, baadiŋ misilimoolu, lamoyirilaa kendoolu, ɲiŋ porogaraamoo la miŋ ye a loŋ ko a ka naa ali kaŋ jaŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoolu la, lookuŋ wo lookuŋ arijumoolu la, ka bo Birikama saatee kono. Bii fanaŋ m muruta ali ye nuŋ wo porogaraamoo la, bari porogaraamoo keta n ye porogaraamoo le ti miŋ ye a loŋ ko bii, fa tabarakallahu, a be kummaayaa la baake ntolu fee. Ɲiŋ kamma la ko duniyaa bee, i be luŋo le juura kaŋ, i be luŋo le kidimandi kaŋ, luŋo miŋ ye a loŋ ko Ankale kaŋ karannaalu, i ka a fo a ye ko Women's Day. I ko bii arijumoo le mu wo ti, Women's Day. Niŋ n ko Women's Day, wo le mu muŋ ti? Wo le mu yawmun nisaa'i. I ko musoolu la luŋo. Woto niŋ n ko bii le mu musoolu la luŋo ti, saayiŋ, muŋ ne le ye musoolu sansaŋ? Diinoolu ye musoolu sansaŋ ne. Wo diinoolu kono, diina koteŋolu bi jee, misilimiyaa diinoolu bi jee. Fatafiŋolu bi jee, fatakoyoolu bi jee. Wo fatakoyoo, fo tubaabulaa le mu baŋ, fo arabulaa le mu baŋ. Niŋ n ko fatafiŋolu fanaŋ, Amerikanoolu bi jee, Afrikanoolu bi jee. Ɲiŋ ne ye musoolu kuru i ye beŋ. Ɲiŋ doolu be i saba la naŋ, ntolu le ŋa ali buuɲaa. Wo doolu fanaŋ be i saba la naŋ, i ko hani, ntolu le ŋa ali buuɲaa. Saayiŋ musoolu be teema. Niŋ fatakoyoolu naata, wolu ko, n naata musoolu la le hakoolu dii la. Fo ŋa luŋo londi i ye, luŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko, i ko musoolu la luŋo, Women's Day. Misilimiyaa fanaŋ be looriŋ jaŋ ne, wo ko hani, ali naa, ntolu le ŋa ali buuɲaa. Saayiŋ, niŋ musoolu be wo teema, i be wo fulafulaa to, i niŋ jaŋ te, i niŋ janaŋ te. I maŋ tara janaŋ, i maŋ tara janaŋ. I ka ɲiŋ doolu la kumakaŋo moyi, i ka ɲiŋ doolu la kumakaŋo moyi. Saayiŋ, a mu ntelu misilimoolu kaŋ waajiboo le ti, misilimiyaa ye buuɲaa miŋ ke musoo la, puru i ye wo dii musoo la. Woto musoolu, bii n lafita i se i lamoyi baake ɲiŋ radio la, i se i lamoyi baake fanaŋ ɲiŋ kasetoo la. N se a je ko, misilimiyaa dammaa le mu duniyaa kono, saŋo niŋ bankoo teema, a tiliboo tilijii, bulubaa maraa, misilimiyaa diinoo dammaa le ye feeboo ke musoo ye. I keta diina wo diina ti, i keta nasiyoŋ nasiyoŋ ti, i si soo faa misilimiyaa la. I ye misilimiyaa taa, i ye a dono. A ye porogaraamoo miŋ landi musoolu ye, a ye balafaa miŋ landi musoolu ye, a ye buuɲaa miŋ niŋ hinanteyaa landi musoolu ye, miira koteŋ maŋ wo landi. Woto niŋ miiroolu naata, i be a fo la ko musoolu la right, musoolu la hakoo, musoolu la luŋo. I si naa juubee, musoo ite faŋo jaatoo, a maŋ ke propaganda ti, a maŋ ke feŋ wo feŋ ti, i se i lamoyi bii porogaraamoo la, i ye a juubee, misilimiyaa la Alkuraana baa, a ye landiɲaa miŋ ke musoo la. Misilimiyaa la kiilaariyaamoo baa, a la hadiisoo miŋ landi puru musoolu ye. Jee to, ite faŋo le be cikaroo ke la, ite faŋo le be taaroo ke la, i ye a je ko tooɲaa tooɲaa, misilimiyaa le ye ntolu maakoyi. Kaatuŋ, Araaboolu nene sotota le a ye a tara misilimiyaa namina naa la. I ye musoo samba dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Indiyanoolu naata, a ye a tara ko i ye musoo samba dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Nasaaraalu naata, i ye musoo samba dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Biriŋ misilimiyaa naata, misilimiyaa dammaa le mu diinoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye feeboo ke musoo ye. Woto janniŋ wuuroolu be kuma la, ka a fo ko n naata musoolu la hakoolu le dii, bii ŋa wo le kerekere, n se a jiibee ŋa foloo, misilimiyaa ye topatoo miŋ ke nuŋ musoo la. Misilimiyaa ye dadaa niŋ balafaa miŋ ke musoo la. Woto i be a je la ko niŋ workshopolu keta dulaa to, conferenceolu keta dulaa to, ka musoolu kurundi, ka a fo i ye ko n naata ali maakoyi le, n naata ali la hakoo dii la, kiliŋ ti jee miŋ mu tooɲaa ti. Niŋ a ye a tara ko i be musoo la hakoo dii la a la, i maŋ a dii a la niŋ misilimiyaa la diiriɲaa la doroŋ, ite diiriɲaa wo diiriɲaa te a la, i be a je la ko wo mu musoo dooyaa le ti. Woto, wo le ye a tinna n lafita bii, i se i tuloo loo, doo bi jee doolu si a fo ko haa, misilimiyaa ye ɲiŋ miŋ laa ali kaŋ teŋ, a munta ko a ye musoolu toora le. Misilimiyaa ye ɲiŋ miŋ laa ali kaŋ teŋ, a ye musoolu batandi le. Aduŋ misilimiyaa ye feŋ feŋ laa musoo kaŋ, Misilimiyaa ye a korosi le, a konoto niŋ banta, duuma niŋ santo, a ye a jiibee, miŋ ɲanta ke la hadamadiŋo la nafaa ti, miŋ ɲanta ke la hadamadiŋo la saama ti, a ye wo le taa, a ye musoo fudufudu, a ye a bula wo kono puru ɲiŋ kamma la ko a se tanka. Wo le naa Ala, biriŋ a bi naa kuu kula la hadamadiŋo kaŋ, a ye muŋ ne fo hadamadiŋo ye? A ko, إنا خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Ala ko moo maŋ hadamadiŋo dadaa sako musoo, nte Ala le ŋa a dadaa. Aduŋ nte le, biriŋ ŋa hadamadiŋo dadaa, nte le ye a loŋ muŋ ne be hadamadiŋo nafaa la, a la duniyaa baluwo kono, aniŋ a la laakara baluwo kono. Nte le ŋa a loŋ muŋ ne be hadamadiŋo dahandi la, aniŋ muŋ ne be a toora la. Kaatu nte le sutiyaata hadamadiŋ wo hadamadiŋ, nte le sutiyaata le ka tambi i la suufoolu muumee bee la. I la suufoolu minnu bee be i bala, i sutiyaata i la ɲaa wo ɲaa, Ala ko nte le sutiyaata i la ka tambi wolu bee la. Saayiŋ ŋa naa duŋ fisimanteyaa kono, aniŋ buuɲaa, misilimiyaa ye miŋ dii musoo la, niŋ ko bii mu musoolu la luŋo le ti. Woto saayiŋ, woto hani niŋ keelu maŋ i lamoyi, woto n suulata baake bii musoolu se i lamoyi. Janniŋ i be i samba la hoteloolu to, workshopoolu la, i be i samba la baadaalu to, i be i samba la ofisoolu to, i te feŋ dii la le jee miŋ mu i la saama ti. Saayiŋ n si naa i la saama fo i ye, misilimiyaa ye miŋ fo i ye. Foloo foloo, biriŋ Ala ye n bemba Adama niŋ Naa Hawa jindi ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye diŋolu wuluu ɲoo teema, i ye diŋolu wuluu ɲoo teema, i ye diŋolu wuluu ɲoo teema, fo alhamdulillahi rabbil alamina, hadamadiŋ keelu niŋ musoolu i siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo jaahiliyaa be keeriŋ waatoo miŋ na, a ye a tara ko Araaboolu kono nuŋ, musoo tarata feeyaa baa le kono, aniŋ dooyaa, aniŋ musoo tarata alihaala to miŋ ye a loŋ ko kiima te a la. A ka muluŋ ko a maŋ ke hadamadiŋo ti faŋ. Biriŋ misilimiyaa niŋ sembe baa naata, ka wo dooyaa niŋ wo feeyaa niŋ wo kiimaŋ kala, komi musoo maŋ tara kala kaŋ, misilimiyaa le ye wo kele ka a bondi musoolu kaŋ. N bi naa la wo dinkiraa to le. Biriŋ musoolu naata, i tarata horomoo niŋ buuɲaa kono, misilimiyaa la naa kamma, saayiŋ miira doolu naata koteke, puru musoolu be ɲiŋ suturoo niŋ buuɲaa miŋ kono, miiroolu naata puru ka musoolu bondi wo kono, ka i murundi ka taa jaahiliyaa waatoo i tarata nuŋ ɲaamiŋ nuŋ. Kaatu jaahiliyaa waatoo i ka musoolu saaree le. Niŋ i la musoo wuluuta doroŋ i ka a saaree le. Jaahiliyaa waatoo la, i ka musoo bali kee la le, i ko a maŋ jari ka kee soto, niŋ i faamaa faata, i ka i bali kee la le. Misilimiyaa le ye semboo naati puru musoo kana saaree. Misilimiyaa le ye semboo naati puru musoo ye kee soto, a faa la naafuloo to, aniŋ a keemaa la naafuloo to, aniŋ a diŋo la naafuloo to. Woto saayiŋ biriŋ wo be keeriŋ, miira kutaalu le naata saayiŋ puru ka musoolu bondi wo horoma baa kono, puru ka i murundi wo aada jawolu kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le nene tambita nuŋ. Bari itolu lafita ka i murundi aadaalu kaŋ, tenduŋ wo le be jawuyaa la baake, baake, baake ka tambi jaahiliyaa waatoo la. Misilimiyaa a naata puru ka musoo ɲiŋ buuɲaa. Alkuraana aaya jamaalu to, minnu ye a loŋ ko wo aayoolu, i bee ye coodiroo ke puru musoo la horomoo la. Kiilaa la hadiisoolu kono, hadiisi jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye coodiroo ke puru ɲiŋ kamma la ka musoo buuɲaa. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ kumakaŋolu fo, n ka kumakaŋolu le bayi minnu ye a loŋ ko Alkuraanoo ye luwaalu niŋ sariyaŋolu minnu laa musoolu kaŋ, moo doolu le ka i je kara la, ka a fo i ko wo mu alu toora le ti. Misilimiyaa naata le puru ka alu toora. I maŋ a je misilimiyaa ko i faamaa la kee to, i ye talantee soto jee. I ye a loŋ niŋ i ye wo fo musoo ye, daliiloo miŋ ye a tinna Alkuraanoo ko a ye talantee soto jee, ate te a loŋ na, woto a be a je la ko misilimiyaa ye a koomatu le. Woto saayiŋ n lafita wo moo siifaalu le si i tuloo loo puru ka a je ko yaarafaŋ misilimiyaa dammaa le musoo buuɲaa. Ŋa duŋ jee. Ɲiŋ mu misilimiyaa la buuɲaa doo ti puru musoo la, luŋo miŋ na a baamaa ye a wuluu, a wo deenaanimaa. A la wo suusundiroo, a tarata a baamaa la buloo kono, a niŋ a faamaa teema. A be a baamaa la suusundiroo kono, a be a baamaa buloo kono, a be a la maraloo kono, a be a la kantaroo kono, saayiŋ i ka ate mara le, i ka a kanta le daa wo daa. Saayiŋ a be a baamaa niŋ a faamaa teema jee. Wuluuroo la karoo la baŋ, miŋ wo miŋ na karoo la, i be a domandiŋ domandiŋ na wo le ɲaama, saayiŋ a munta ko hani m be bii miŋ kono, a be maraloo kono le, a be insurance kono le, a be sansaŋo niŋ tankoo le kono, fo janniŋ a be baalikuyaa la. Niŋ a baalikuyaata doroŋ, saayiŋ muŋ ne tuta jee, a be bo la a baamaa niŋ a faamaa bulu le, a be taa marali kuta doo le kono miŋ ye a loŋ ko, jee fanaŋ i be a mara la le puru ɲiŋ kamma ka a control, ka a sutura. Wo le mu ka a futundi. Niŋ i ye a futundi, saayiŋ a bota a baa niŋ a faamaa la maraloo kono, aniŋ i la kantaroo kono. Musoo, ate biriŋ a ye wo dee naanimaa, a be mansayaa dammaa le kono. Saayiŋ a bota ɲiŋ bulu doo kono, saayiŋ a sawunta bulu koteŋ kono, wo le mu bulu jamaa ti, wo le mu kee miŋ ye a ɲini puru ka a futundi. Saayiŋ a la samatoo wo le be a ke la. A la laadulaa wo le be a ke la. A la sitifaanoo wo le be a ke la. A la daaɲiniŋo wo le be a ke la. A la miŋ wo miŋ fo niŋ kee miŋ ye i baŋ, bari i se a loŋ ko wo be laariŋ ite le kaŋ. A dunta mansayaa doo kono. A be tara la wo le ɲaama, a niŋ a kee fo janniŋ a kee be faa la, walla janniŋ a niŋ a kee be talaa la. Kaatu m buka feŋ feŋ duwaa talaa wo kono. Bari a be tara la jee, imma a kee le faata, niŋ i ye a je a bota wo kono, wo to a kee le faata. Niŋ i ye a je a bota wo kono, wo to a kee le ye a bula. Niŋ a niŋ a kee talaata fanaŋ, wo ɲaa wo ɲaa, muŋ ne ka ke? A ka muruŋ ka taa a faamaa la koridaa kono. Niŋ a ye a tara ko a maŋ a faamaa tara baluuriŋ, a maŋ a baamaa tara baluuriŋ, bari a ka tara jumaa le bulu jee, wo le mu a baarinkeelu ti. A baa niŋ a faa la faa koolaa. Saayiŋ hani be bii miŋ kono, niŋ i be taa ɲini la, i be taa ɲini la wolu le bulu, hani be bii miŋ kono a be mansayaa kono, a be marariŋ wolu le bulu. A be tara la wo le ɲaama, ate niŋ tankoo le mu, aniŋ suturoo le mu, puru ɲiŋ kamma la moo kana yandi a kaŋ. Woto i ka moo miŋ kanta, i ka moo miŋ garder, moo miŋ ye a loŋ ko a ye tuukuulaa soto, a ye sembedulaa soto, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo te yandi la wo kaŋ. Ɲiŋ be misilimiyaa la musoo buuɲaa doolu kono, wo le mu a futundiɲaa. A futundiɲaa, sariyaŋo ye kuu naati jee miŋ ye a loŋ ko i ka a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, musoo a buuɲaata baake le, m maŋ a fo ko miira doolu yaa de, misilimiyaa yaa. Kaatuŋ, lonnaalu ko, وقد أوجب الإسلام استشارتها وأخذ رعيتها في الزواج. Misilimiyaa ye ɲiŋ ke waajiboo ti, puru musoo niŋ i be a futundi la, i ye a sawuraɲooyaa. Aniŋ ka a la yaamariloo muta, ka a la miiroo muta, ka a la raayoo muta futuu dinkiraa to, ate ɲanta ka futuu daamiŋ. Kaatu moo le mu ite maŋ taa la futuwo la. Ate le ɲanta ka taa la futuwo la. Woto ate miŋ ɲanta taa la futuwo la, i dimmusoo le mu baŋ, walla i baarimusoo le mu baŋ, i ɲanta sawuraɲooyaa la le. Miŋ ne mu sawuraɲooyaa ti, wo le mu i niŋ a ɲanta sii la le ka kacaa. I ye a fo a ye ko, nte de n lafita ka i dundi ɲiŋ dinkiraa kaari le to. Saayiŋ ite ye muŋ ne je wo to? Ɲiŋ ne beteyaata, ɲiŋ ne mu waajiboo ti, kiilaa ye miŋ fo n ye, صلى الله عليه وسلم. Anduŋ, ɲiŋ mu misilimiyaa la musoo buuɲaa doo ti, a ko, niŋ a niŋ kee naata i kaŋ miŋ ye a loŋ ko misilimoo le mu, anduŋ ate le lafita jee la, anduŋ futuwo ye kanoo le ɲininkaa, kanoo kummaayaa baata futuwo kono le, i se a je ko, i se soŋ a la wo dinkiraa niŋ a ye a tara ko moo le mu miŋ ye a loŋ ko misilimoo le mu a ti. Anduŋ moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke le, moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ka katoo ke le puru ɲiŋ kamma la a se musoo balundi noo, a ko i ɲanta soŋ na jee la le. Wo le naa ko وأخذ رعيتها. Wo le mu ka a la raayoo muta, a la miiroo puru a la futundoo keeɲaa to. Niŋ n naata kiilaa la hadiisoo to, صلى الله عليه وسلم, kiilaa ye miŋ fo, a ko, الثيبة أحق بنفسها من وليها. A ko musu fondinkee, wo le musu saarifoo ti, miŋ nene futuuta le nuŋ, fo a la futuwo le banta baŋ, fo a kee ye a bula le baŋ. A ko jee, alifaa kiliŋ na kaŋo maŋ tara a kaŋ, alifaa kiliŋ na karahaŋo maŋ tara a kaŋ, alifaa kiliŋ na forcé maŋ tara a kaŋ. Ɲiŋ mu kiilaa la kumakaŋo le ti, صلى الله عليه وسلم, janniŋ miiralaalu bi naa la, i be a fo la ko, misilimiyaa ye musoo dooyaa le, a ye musoo diteŋ ne, a ye a ke teŋ ne. Hani kiilaa صلى الله عليه وسلم, a fele a ye freedomoo dii musoolu la, a ye i la hakoo dii i la, a ko, الثيبة أحق بنفسها من وليها. A ko musu fondinkee, miŋ nene futuuta, a ko a faŋo le hawulamaayaata, a faŋo la futuu dinkiraa tomboŋo la, dini ka tambi a la futuu waliyolu la. Niŋ n ko futuu waliyo, wo le mu a faamaa niŋ a baamaa ka taa a la baarinkeelu. A ko niŋ wolu ye daa wo daa je, wolu le ye wo je doroŋ, a ko m be daamiŋ, sariyaŋo ka daamiŋ juubee, wo le mu musoo faŋo ye daamiŋ je, a ko a be futuu la jee. A ko wo be a faŋo le bulu. Woto jaŋ kalee dinkiraa le, misilimiyaa ye musoo kalee daamiŋ. Kiilaa ko ŋa taa sunkutoo to. A ko, والبكر تستأذن وإذنها صمتها. A ko niŋ sunkutoo le miŋ nene maŋ futuu, saayiŋ i be a duɲa ɲiniŋ na le. Wo le mu ka a fo a ye ko, haa, nte de n lafita ka i dii kaari le la. A ko niŋ i ye dimusoo kili, i baarimusoo le mu baŋ, sunkutoo le mu, a nene maŋ futuu, kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ko i se a fo a ye ko, n lafita de n be i futundi la kee kaari le, n be i samba la dinkiraa kaari le. A ko ate, niŋ dankuroo ye a fo a ye, fo a koolaa le be ke la forcé ti baŋ, fo a koolaa te ke la forcé ti baŋ, kaatu itelu fanaŋ mu moo le ti minnu ye a loŋ ko, Mandinka keebaalu ka a fo ko, i ko kooreeto wulindiŋo le mu musoo ti. A taatoo juuɲoori le mu, a naatoo juuɲoori. Futuwo, niŋ ite lafita a ke la daameŋ, ate ka balaŋ ne. A ye a tara a la kayiroo dammaa le bi jee. Aduŋ dimmusoo, a ye kayiroo meŋ ŋaniyaa a faŋo ye, a faa fanaŋ ye wo le ŋaniyaa a ye. Faa buka lafi i ye i diŋo dundi dulaa to daameŋ i ye a loŋ ko, tili wo tili koleyaa le mu, tili wo tili yankankatoo le mu, tili wo tili jaraboo le mu. I fanaŋ ka lafi le a si dahaa soto nuŋ daameŋ. Wo le ye a tinna i ka dinkiraa kendoolu juubee a ye, bari jee to ate buka wo je nuŋ, a ye a tara ko a niŋ a faa be ŋaniya kiliŋ ne. Ate lafita kayira wo kayira la, a faa le lafita wo kayiroo la puru ka tanbi ate la. Wo kamma la, i ka ate, i ka a forcer. Diŋolu jamaa maŋ i la kayiroo loŋ. Wo kamma la i ko musoo, niŋ i ye a tara kayira wo kayira kono, niŋ i ye a tara neema wo neema kono futuu bundaa to, a fo a ye ko i jawu jumaa le ye i sii jaŋ. Kaatu wo temboo meŋ na i be a forcer la puru ka duŋ jee, ate ka wo maariolu bee muta a la jawolu le ti, fo niŋ a taata jee, taa keta niŋ a keta a ye kayira baa soto jee. A ko bari wo ɲaa wo ɲaa, hani niŋ a ye a tara ko i be taa forcer la le ɲaato, a ko bari i si a duɲa ɲiniŋ i si sara a la. Doolu fanaŋ ka a fo le ko, n diŋo niŋ n ko a ye duŋ daameŋ a be duŋ na wo dammaa le to, ntelu buka n diŋ ɲininkaa. Hani, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko i si a ɲininkaa, i diŋo le mu. Wo le naa ko, wal bikru tusta'zan. A ko sunkutoo meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ futuu, a duɲa ɲiniŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye sara a la, ko n jitee ke ɲiŋ dinkiraa kaalu le. A kana tu jee wo ɲaama doroŋ ka a fo ko daameŋ diyaata n ɲe n ka a ke jee le to, ɲininkaari te jee. Hani, kiilaa ko ɲininkaaroo bi jee le. A ko wa iznuha sumtuha. Niŋ i ko a ye ko n be i ke la ɲiŋ ne la to, niŋ a be deeriŋ doroŋ a banta. Bawo a ye a tara i ye a fo a ye le fo ka baŋ. Hani be bii to, kiilaa bankee to sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, la tunkahu thayyibu hatta tusta'mar. Wa la tunkahu al-bikru hatta tusta'zan. Kiilaa le ye ɲiŋ fo, sallallahu alayhi wa sallam. A ko musu saarifoo, a ko ali kana a futundi foloo fo niŋ ali ye yaamariloo soto a faŋo bulu, a ko n be ke la ɲiŋ dinkiraa kaalu le. A ko sunkutoo, ali kana futundi foloo, fo niŋ ali ye duɲoo ɲiniŋ a la, wo le mu ali ye sara a la, wa iznuha sumtuha. Niŋ temboo meŋ na a ye i dee doroŋ saayiŋ kumoo banta, taa fo kendiŋo ye ko a ye kuruwo saŋ, a ye naa, a ye futuwo siti a niŋ a teema. Misilimiyaa jiibee, a be musoo domaŋ domaŋ na, a be a kenkeŋ na. Niŋ n murunta, misilimiyaa ye balafaa miŋ ke musoo bala, a keetaa ɲaa to, puru ka a keetaa. I ye a loŋ, a soto nuŋ dinkiraa doolu to, niŋ musoo kee faata doroŋ, a la baadiŋ kundankoolu ye naa, i ye a fo ko i be a diyaakuyaa keetaa la. Misilimiyaa ko wo te ke la. Kaatu hadamadiŋo le mu. A futuuta kee doo miŋ ye, a ye wo le kanu, wo ye a kanu. Saayiŋ niŋ wo faata, kee dokoolu bi jee, kee doomaalu bi jee, Alkuraanoo ko a maŋ ke forcé ti ka a fo ko i la musoo le mu. Futuwo si taa niŋ miŋ teema, a niŋ wo la juloo kuntuta le. Saayiŋ, niŋ kee doomaa bi jee, a tuta a niŋ wo le bulu, niŋ a ye a fo, niŋ a ye a kanu salaamu, niŋ a maŋ a kanu, forcé ti julu te a kaŋ na, ali la futuu te a kunna. Jaŋ fanaŋ si jaŋ moyi de. Musoo futuuta ite ye. A futuuta ite le ye, futuwo siti ite le niŋ ate teema. A banta le. Niŋ wo kee faata doroŋ, saayiŋ futuwo kuntuta a niŋ wo kaabiiloo bee teema le cewu, Alkuraanoo ye a landi wo le ɲaama. Bari ka a fo ko ntolu le musoo mu, n bi taa la ŋa a diyaakuyaa keetaa, wo haramuyaata le. Kaatu wandi musoo le mu, a niŋ ali kotoomaa walla a niŋ ali doomaa, a niŋ wo le futuuta ɲoo ye, wo futuwo saayaa le wo kuntu ali niŋ a teema. Saayiŋ puru ka a sawura ɲiniŋ le mu, aniŋ ka a maanee niŋ a sonta. Bari a te ke la noo forcé ti. Ɲiŋ mu Alkuraana kuloo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke hadiisoo ti. Allah subhanahu wa ta'ala, ate le ye a fo Alkuraanoo kono, puru ka musoolu horoma, aniŋ ka musoolu buuɲaa, aniŋ puru kana kuu koleŋ laa musoolu kaŋ. Ala ko, يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا. Ala ye ɲiŋ fo Alkuraanoo kono. A ko moo wo moo niŋ i keta misilime tooɲaa ti, i laata Alkuraanoo la, Alkuraanoo le mu ite la kitaaboo ti, a ko wo to ɲiŋ te daa la ali ye. Ali kotoomaa ye faa a la musoo, ali ye a fo ali ye a diyaakuyaa keetaa, Alkuraanoo ko a te ke la. Niŋ ali mu misilime kendoolu le ti, ali doomaa ye faa a la musoo, ali ye a fo ko ali be a murundi la naŋ koridaa kono diyaakuyaa, كرها, a ko hani. Ali niŋ a be a kacaa la le. Ali kana i kuntu a la, aniŋ ali kana a funtindi koridaa fanaŋ kono. A be neemoo miŋ kono jee, a be a diŋolu kono, ali kana a funtindi jee. A ko a funtindoo be ke la muŋ ne ti, niŋ a ye a tara a be jee, ali ye a je a ka jeenoo ke. A be jee a ka keelu dundi a kaŋ, wo de, moo te moo faasaa la wo to. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ala ko ali kana ɲoo maakoyi ka ɲoo faasaa kuriyaa kuwo ke kaŋ. Saayiŋ niŋ wo keta doroŋ, ali ye right soto le saayiŋ, hani a be a kee la buŋo le kono, hani a be a kee la neemoo le kono, hani a be a diŋolu le teema, Alkuraanoo ko ali ye a funtindi, wo le ye a tinna a ko, إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Fo niŋ a tara a ye kuu jawoo naati, kuu jawoo miŋ fanaŋ a be lankelemariŋ, a maŋ ke ko tuumiroo lemu de. Walla ka a miira doroŋ ko, baawo kee te a la, a be jaŋ, a si ke noo a ka jeenoo ke le, hani a kana ke wo ti. A be ke la dankeneyaa koyoo le ti, ali ɲaa ye a je keelu ka duŋ a kaŋ. Wo kamma la Ala ko, ali wo kotoomaa miŋ na musoo be ali fee, bari a keefanta, walla ali wo doomaa, n si a fo doroŋ ko ali baadiŋo la wo musoo, a ko وعاشروهن بالمعروف. Ali niŋ i ɲanta kafu la kafuɲooyaa ɲiimaa, ali ka baluwo miŋ dii wo doolu la, ali ye a dii a la. Ali ka musalahaa miŋ taamandi ali niŋ wo doolu teema, ali ye wo dii a la. Hani niŋ a niŋ kee faŋo le talaata, Ala ko i maŋ ɲaŋ na kuyaa la, wo le ye a tinna a ko ولا تنسوا الفضل بينكم. Fisimanteyaa miŋ be ali teema aniŋ ɲoo loŋo niŋ baadiŋyaa niŋ ɲoo kontoŋo, futuu ɲoomaa fuloolu miŋ ye a loŋ ko ali la futuwo banta, a ko ali muru ɲoo kaŋ, ali ka ɲoo kontoŋ, wo ye tara ali dammaalu teema. Sako naŋ ko miŋ keemaa banta, a be ali fee koridaa kono, moo bee ye i daa kuntu a la. Ɲiŋ kamma la n ko n be a futuu la le, a maŋ soŋ, anduŋ a maŋ ke forcé ti. A maŋ ke forcé ti. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, وعاشروهن بالمعروف. Ali si kafuɲooyaa, kafuɲooyaa ɲiimaa la. N lafita moolu si i tuloo loo, minnu ka musoolu tuloolu fandi, ka a fo i ye ko misilimiyaa ye feŋ feŋ laa ali kaŋ, wo mu ali tooroo ti. N be feŋ feŋ karaŋ na jaŋ, a bee mu balafaa bundaalu ti miŋ ye a loŋ ko, Allahu subhanahu wa ta'ala, ate le ye a jindi a la Alkuraanoo kono puru ka balafaa musoolu ye. Aniŋ wo mu Ala la Alkuraana aayoo le ti, m maŋ duŋ Kiilaa la hadiisoolu kono foloo, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ko, فإن كرهتموهن. Hani wo musoolu ali ye i koŋ ne, kuyaa dunta i niŋ i teema, a bula jee wo ɲaama. فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا. Tumandoo bi jee kuu doo koŋ, Ala ka naa kayira baa ke jee le. A muta wo ɲaama doroŋ, a daaɲaa le mu wo ti, hadamadiŋo la naasimankutoo le mu wo ti. Ŋa taa hani n be bii miŋ kono, Alkuraanoo be buuɲaa miŋ kaŋ musoolu ye, baawo i ko bii mu musoolu la luŋo le ti, n lafita musoolu bee naa kuru radio la bii, i ye i lamoyi misilimiyaa ye muŋ ne dii i la. Woto bii misilimoolu le ɲanta ɲiŋ luŋo kidimandi la. Allahu subhanahu wa ta'ala ye ɲiŋ fo Alkuraanoo kono puru ka balafaa musoolu ye. A ko, الرجال قوامون على النساء. Keelu, atelu le mu loolaa ti. Keelu, atelu le mu responsibility ti jumaalu kaŋ? Musoolu kaŋ. Keelu, atelu le ɲanta taa la wuloo kono. Atelu le ɲanta taa la tiloo kono. Balundiroo muumee bee, adunoo be laariŋ atolu le kaŋ puru ka a ke musoolu ye. Kaatu n bemba Adama biriŋ a be arijana kono, Ala ye a dandala le, a ko a ye ko, kana ɲiŋ sutiyaa ɲiŋ yiroo la, i niŋ i la musoo ali kana a domo. Bari niŋ ali sutiyaata ɲiŋ yiroo la, ali ye a domo, a ko Adama ye ko niŋ ŋa ali funtindi ɲiŋ arijana kono, ite Adama le bi taa bataa la. Niŋ i ye a je a ye bataa laa Adama kaŋ, a maŋ a laa Hawa kaŋ, a ye a je ko Hawa mu musoo le ti, aniŋ musoo la sabati dinkiraa ɲanta ke la buŋo le kono ti. Kee le ɲanta funti la puru ka taa baluwo ɲini. I ɲanta buŋo loo la ɲaadii le, i ɲanta koridaa soto ɲaadii le, i ɲanta laalulaa soto ɲaadii le, puru ɲiŋ kamma la i niŋ musoo ye, wo le ye a tinna i ko مكانة المرأة في البيت, musoo la sabati dinkiraa ɲanta ke la buŋo dammaa le kono. Ɲiŋ funtoolu miŋ bee ke teŋ tiloo kono teŋ, tiloo be baloo jani la, keelu le ye wo laa i kaŋ, alikiyaama, Ala be wo kontoo bondi la keelu kaŋ. Ala maŋ tuluŋ musoolu la. Woto biroolu minnu ye a loŋ ko i be looriŋ bii, ko i ka musoolu le faasaa, n lafita i ye jaŋ lamoyi. الرجال قوامون على النساء. Keelu le ɲanta responsible la musoolu la, بما feŋo kamma la فضل الله بعضهم على بعض. Ɲiŋ kamma la a ye fisimanteyaa miŋ dii kee la, bala jaatoo to, bala bambaŋo to, feeroo niŋ semboolu to, wo kamma la ite le ɲanta mara la musoo la. وبما أنفقوا من أموالهم. Aniŋ ɲiŋ saabu la ko, kee la naafuloo le ɲanta ke la musoo la baluuraŋo ti. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعن لكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Baadiŋolu, niŋ ŋa ɲiŋ aayoo moyi, a balafaa si wara baake. A ko musoo fanaŋ, temboo miŋ na kee le ɲanta ite balundi la, kee le ɲanta ite sidifaanindi la, kee le ɲanta ite marandi la, a ko ite fanaŋ ɲanta ke la musu kende baa le ti de. Ite ɲanta ke la buŋo kantalaa baa le ti de. Ite ɲanta ke la kee la naafuloo kantalaa le ti, aniŋ a la dimbaayaalu aniŋ ka suwo korosi. Kee ye funti a ye naa, ite fanaŋ maŋ naa suwo kono kala wo kala ne loŋ ite musoo. A ye i ɲininkaa feŋ feŋ na, a buka wo je noo, a buka wo kalaŋo loŋ noo. Hani a diŋolu niŋ a naata bo dookuwo la, a buka i kalaŋo loŋ. A ko i fanaŋ si ke musu kendoo ti. فالصالحات قانتات. I si ke musu kende baa ti, i ye ke kee batulaa ti, i ye ke i faŋo gardelaa ti fanaŋ i kee la nukuŋo waatoo. Wo le mu i ye garanti, A ye a loŋ ko m be basee ɲaa wo ɲaa, n na musoo be garanteeriŋ ne, a ye a la faanoo muta le kat. Jee mu dinkiraa ti daameŋ ye a loŋ ko Alkuraanoo le ye a fo. Baawo niŋ kee be maabeeriŋ, wo tembo le ite ka janfanoo wandi kee la. Niŋ a nukunta i la, wo le mu, i ye a loŋ ko a taata taama la le, ite ko chance be n ɲe. Alkuraanoo ko hani, hafizatun lil ghaybi. Musoolu minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ mara, niŋ temboo miŋ na i kee taamata wo temboo la, i ka i faŋ garantendi i keelu kamma. Bima feŋ na, hafizallahu, Ala ye miŋ kantandoo mara, a ye i marandi miŋ na. Puru ɲiŋ kamma i si a garder. Saayiŋ, Qur'aanoo ko, balafaa miŋ ɲanta ke la musoo ye, wo le mu niŋ sonkoo dunta i niŋ a teema. Ŋa jaŋ fanaŋ korosi noo. Niŋ sonkoo dunta i niŋ musoo teema doroŋ, Alkuraanoo ko i jusoo maŋ ɲaŋ na bo la i ye naa figu i ye ɲafa a kaŋ, ka a lipa. Alkuraanoo ko i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Alkuraanoo ko niŋ kuu dunta i niŋ musoo teema i kamfata, i maŋ ɲaŋ na ka naa i ye a neŋ, i maŋ ɲaŋ na a neŋ na. I maŋ ɲaŋ na a busa la, i maŋ ɲaŋ na a neŋ na, i maŋ ɲaŋ na i daa kuntu la a la. Ɲiŋ mu Alkuraana kuloo le ti. Woto ɲinnu bee mu buuɲaa ti puru musoo ye, woto keelu fanaŋ si jaŋ lamoyi. Minnu ye a loŋ ko, wo kundindiŋ doroŋ, fibu ye ɲafi musoo kaŋ. Kundindiŋ doroŋ, i ye a neŋ. Kundindiŋ doroŋ, i ye i daa kuntu a la. Hani, Alkuraanoo le a fo. A ko, wallati takhafuna nushuzahunna. A ko musoolu minnu ye a loŋ ko i be futuuriŋ ali bulu. Niŋ ali silanta waaliyo le i niŋ a teema. Muŋ ne mu waaliyo ti i niŋ a teema? Wo le mu i ye a je baara la, baaroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kee kuu. Alkuraanoo ko, niŋ i ye musoo yaamari kuu la, a maŋ soŋ na ka a ke, a balanta. Walla i ye a je alihaaloo le kaŋ, alihaaloo miŋ ye a loŋ ko a niŋ diinoo maŋ ɲoo taa, Ala maŋ lafi a la, a niŋ hadamadiŋyaa faŋo maŋ ɲoo taa, a ye n na aadoo tiɲaa, niŋ i ye musoo je wo la, a ko i ɲanta muŋ ne ke la, fo a ko i ɲanta a lipa la le baŋ? Hani. A maŋ a fo i ɲanta a lipa la. Ɲiŋ mu the Holy Quran. Alkuraana aayoo le mu ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be Suratu Nisaa'i kono. Woto ntelu futuulaalu muumee bee n si jaŋ hakkili tu. Alkuraanoo ko, niŋ waali dunta i niŋ i la musoo teema, a ko i ɲanta muŋ ne ke la foloo? A ko fa'izuhunna. Hakili ye a yaamari, wo le mu i ye a kawandi. Hakili baŋ, i niŋ a ye sii buŋo kono, i ko a ye ko, haa, bari i be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne teŋ, dukara nte ko i ye a bula, a maŋ beteyaa, kana a ke. Wo le naa a ko fa'izuhunna, a ko yaamariloo foloo wo la. I ye a loŋ ɲiŋ mu balafaa baa ti. A maŋ a fo i ye a busa, a maŋ a fo i ye naa i ye sonka, a ko fa'izuhunna. I si a sindi, i ye a kawandi foloo. Niŋ wo taata tili kiliŋ, fula, saba, i ye a je ko a maŋ wo bula. Kuu kiliŋo miŋ i be a fo kaŋ, a maŋ a bula. Alkuraanoo ye muŋ ne fo? A ko wahjuruhunna fil madaji'. Saayiŋ i si i kuntu a la niŋ laaraŋo to la. I ye a je jaŋ fanaŋ hani be miŋ kono, busaroo maŋ naa. Alkuraanoo le balafaata musoo ye. A ko wahjuruhunna fil madaji'. I si i kuntu a la laaraŋo to foloo. Kaatuŋ, niŋ i ye a je a ko i si i kuntu a la laaraŋo to, wo fanaŋ mu jaaralaŋo doo le ti, miŋ si a tinna wo waaliyo ɲiŋ si baŋ noo. Kaatu niŋ a ko wahjuruhunna fil madaji', i ye i kuntu a la laaraŋo to, i niŋ ate le ka laa laa kiliŋ, ate le ka laa kooma. Tumaŋ doo bi jee, miŋ ye a tinna i ye i kuntu a la, niŋ temboo miŋ na a be sawuŋ ne puru ka laa kooma, i si a je a ka takoolu minnu ke i la, walla niŋ a be jii la a ka takoolu minnu ke i la, i ka naa a je domandiŋ domandiŋ janniŋ tili fula saba, wo le ka wo kuwo ɲiŋ baŋ noo. Aduŋ niŋ i ye i kuntu a la fanaŋ, a ka a je le ko ite ka soolante le ɲaamiŋ, kuwo miŋ ye a tinna i ye i kuntu n na, woto wo kuwo jarita wo ke i ye kuu baa le, i si a je musoo niŋ a keta hakkilimaa ti, i si a je a si wo kuwo ɲiŋ bula. Wahjuruhunna fil madaji'. Niŋ i ye i kuntu a la ɲaa wo ɲaa fo a ye tili saboo fanaŋ complete, wo ɲaa wo ɲaa a maŋ wo bula noo, i ye a kawandi a maŋ a bula. I ye i kuntu a la laaraŋo to a maŋ a bula. A ko wadribuhunna. Saayiŋ, a ko i si a busa. Saayiŋ ɲiŋ busaroo, Kiilaa ye wo fasari a la hadiisi doo to, sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ i be musoo busa la, a si ke busaroo ti miŋ ye a loŋ ko a te a barama la, a si ke busaroo ti miŋ ye a loŋ ko i be a kijoo le farandi kaŋ, bari a si ke busaroo ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲaadaa kana wo maa. Kiilaa ko i kana musoo la ɲaadaa maa. Kaatuŋ a la ɲaadaa wo le mu a la face ti, wo le mu a la jiibee dinkiraa ti, a la ɲiiɲaa ka funti jee le. Hani Alkuraanoo ye a yaamari puru a ye dinkiraalu muumee bee moora, a ye dinkiraalu bee nukuŋ, bari a ko illa al wajha, fo a ɲaadaa dammaa, baawo a la ɲaadaa, a la ɲiiɲaa ka suutee jee le. Woto niŋ temboo miŋ na ite ye a la ɲaadaa barama, niŋ a niŋ ite la futuwo maŋ taa continue, woto ɲaadaa miŋ ye lanjuroo soto, i be a je la ko wo be ke la a la lanjuru bundaa ti puru a ye a la futuu doo ɲiŋ koleyandi. Alkuraanoo be diyaamu la musoolu la kuwo to doroŋ. A ko fa in ata'na, a ko bari saayiŋ niŋ a ye i la yaamariloo batu duŋ, wo le mu saayiŋ i ye a kawandi miŋ na a ye a ke le. Walla i ye i kuntu a la kuwo miŋ na a ye a ke le. Walla i ye a busa kuwo miŋ na a ye a ke le. Haa, a ye a loŋ kee kawuyee doolu fanaŋ bi jee, i ye moo yaamari kuwo la doroŋ, wo bee i maŋ naa i sabari noo. Alkuraanoo maŋ lafi wo la. Wo le naa a ko fa in ata'na, Bari saayiŋ niŋ musoolu ye ali la kaŋo batu, ali ye wo yaamariloo miŋ ke, فإن أطعن لكم, a ko فلا تبغوا عليهن سبيلا. Saayiŋ kana sila doo fanaŋ ɲini a la. I ko a ye ɲiŋ kuu kaari bula, a ye wo bula. Kee doolu fanaŋ bi jee, wolu saŋarata le pour ka bori i la ka koleyaa baake. Niŋ i borita a la ɲiŋ karadoo la, a ye taa funti i ye ɲiŋ karadoo la. Niŋ i borita a la wo karadoo la, a ye taa funti i ye ɲiŋ karadoo la. I si a kata ɲaa wo ɲaa, i buka kana noo a la. Aduŋ kiilaa ye a fo nuŋ صلى الله عليه وسلم, a ko niŋ musoo maŋ a kee kamfandi, ka bo lookuŋ ka taa lookuŋ. Misaali feŋ be ɲiŋ arijumoo miŋ kono teŋ. Janniŋ i be a fo la ko a ɲoŋ arijuma, i maŋ kuu ke i la musoo la, i maŋ kuu ke i kee la miŋ si i kee niyo kuyandi, kiilaa ko دخل الجنة, ate musoo ɲiŋ a be duŋ na arijana le, دخلت الجنة, a si duŋ arijana. Wo le mu i maŋ i kee niyo kuyandi. Bari kee doolu mu, i ka meŋ fo ko tenkuŋo, doolu buka bambu noo, i si a kata ɲaa wo ɲaa, niŋ ite ko i be diyaa le ɲini la a la, i be a kata la pour ɲiŋ kamma la ko a kana kamfa lookuŋo muumee bee, a buka ke noo. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ye n dandala jaŋ, ntelu keelu bee, a ko فإن أطعن لكم, saayiŋ niŋ musoo ye i la kaŋo nooma, i ye a yaamari miŋ na, فلا تبغوا عليهن سبيلا, woto ite fanaŋ kana sila kote ɲini a la, pour ɲiŋ kamma la fo i si a buutee doroŋ. إن الله كان عليا كبيرا. Ala le cikata ntolu bee ti, Ala le warata ntolu bee ti, aduŋ Ala le mu ntolu fanaŋ bee ye keebaa ti. Loolu ite fanaŋ ka Ala sooki le, aduŋ niŋ i ye kuu ke Ala la, niŋ i murunta Ala kaŋ, Ala ka tuuboo muta. Woto i ɲoŋ joŋo fanaŋ, niŋ i ye yaamaroo miŋ dii a la, niŋ a ye wo ke dukare, فلا تبغوا عليهن سبيلا, kana sila kote ɲini a la. Alkuraanoo ye ɲiŋ ne fo musoo la buuɲaa to. Baawo n ko Women's Day, i ko bii le mu musoolu la luŋo ti. Niŋ n naata muruŋ musu buloo fanaŋ to, kawuyeeyaa ti jee, bidaŋo ti jee, ɲafari ɲafaroo ti jee. Niŋ i be musoo bula la, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko ite le niŋ a ye futuwo niki ɲoo la. Ite le niŋ a ye futuwo ke, Alkuraanoo ko i si i hakkiloo tu, i si a domaŋ domaŋ. A ye landiri ɲaalu le ke a la, wo le mu i ka a fo a ye ko طلاق السنة. Woto wo sunna bularoo i be wo le ke la. Woto misilimiyaa ye balafaa baake musoo fanaŋ la jaŋ, temboo miŋ na a kee be a bula la. Ala ye ɲiŋ fo. A ko niŋ kuu naata ali kaŋ, foloo foloo, Ala maŋ soŋ a la nuŋ. A ko, bularoolu bee kondiŋo, kiilaa la bankee to, halaaloolu miŋ bee miŋ ye a loŋ ko i halaaliyaata le, i daata le, bari Ala ye i koŋ, a ko wo le mu musu buloo ti. Bari niŋ a kuntuta a maŋ tafu, feeroo te keeriŋ, Ala ko i si a ke. Bari i si a ke niŋ keeɲaa miŋ ɲaama, a ye wo fo. A ko kiilaa ye ko, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. A ko annabiyomoo ye ko, niŋ ali be musoolu bula la i niŋ i mantoolu, ali si i bula niŋ misilimiyaa la bularoo, wo le mu eddoo kono. Wo le mu bulari ɲaa ɲaadii ti, wo le mu niŋ a be ilisoo kono, i maŋ ɲaŋ a bula la. Kaatu niŋ i futuu musoo niŋ a be ilisoo kono, wo le mu niŋ a be kuuroo kono, ite ɲanta a loŋ na ko a be kuuroo le kono. Niŋ a la kuuroo ɲiŋ kuntuta a la, a seneyaata a la, a la wo seneyaa miŋ ye a loŋ ko i nene niŋ a maŋ kafu jee, wo seneyaa wuutoo kono le i ɲanta a bula la. Niŋ a ye a tara ko silaŋ feeroo ti jee, bari bularoo teŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la noo. A ko niŋ i ye a bula fanaŋ, Alkuraanoo ko i ɲanta muŋ ne ke la, a ko أسكنوهن من حيث سكنتم. Ali si musoolu sabatindi dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko atelu faŋolu be sabatiriŋ jee le to. Niŋ i ye musoo bula, a la buŋo miŋ a be a kono, a ɲanta tara la sabatiriŋ jee le to. Aduŋ niŋ a be sabatiriŋ wo buŋo kono, niŋ a be sabatiriŋ wo koridaa kono, a be tara la من وجدكم, atelu faŋo la maraloo, ali la sutura, a be tara la wo le kono. Ka a fo niŋ a talaata le hani, eddoo maŋ baŋ, eddoo mu kari saba le ti walla seneyaa saba. Musoo miŋ ye a loŋ ko i ye a bula, bari a ka ilisoo je, niŋ i ye a bula a be ilisoo je la siiɲaa kiliŋ, a ye i kuu wo to, i ye a konti, i ye a fo ko seneyaa kiliŋ. A ye duŋ koteke ilisi fulanjaŋo kono, a ye i kuu wo la, i ye a fo seneyaa fula. A ye duŋ ilisi doo kono koteke fo ilisi saba, a ye i kuu wo la, saayiŋ eddoo miŋ be a niŋ i teema, a banta le. Kee wo kee si a futuu noo le, hani ite fanaŋ faŋo lafita a la pour ka muruŋ a kaŋ, i si futuwo siti i niŋ a teema kutake. Bari maadaama ɲiŋ seneyaa saboo ɲiŋ maŋ timma, seneyaa foloo niŋ wo keta i la musoo le mu. Seneyaa fulanjaŋo i la musoo le mu, fo janniŋ seneyaa saboo ɲiŋ be timma la. Tembe wo tembe niŋ seneyaa saboo maŋ timma, ali sulata ɲoo la waati wo waati, niŋ ali lafita pour ka muruŋ ɲoo kaŋ niŋ futuwo la, a si daa noo le. Kaatu wo temboo niŋ musoo faata, i si a kee taa noo le niŋ a be eddoo kono. Niŋ ite fanaŋ faata, a si i kee taa noo le anduŋ a si furuyaa muta i ye le. Wo le naa woto janniŋ wo teema, i la furu juloo maŋ bo a kunna foloo, wo le naa Ala ko, أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم. Niŋ ali ye musoolu bula doroŋ, i ɲanta tara la sabatiriŋ ali fee, ali la koridaalu kono. A be a la wo buŋo miŋ kono, a ɲanta tara la wo le to, a ye tara i la maraloo kono. Niŋ a ko a ye tara i la maraloo kono, wo le mu i la daaɲiniŋo niŋ feŋo muumee bee. I ka a ke nuŋ ɲaamiŋ, i be a ke la wo le ɲaama, fo janniŋ eddoo ɲiŋ be baŋ na. Niŋ musoo le miŋ ye a loŋ ko a buka ilisoo je, keebaayaa kamma la, A tambita ilisoo je la, walla kuuraŋ doolu naata a tinna ilisoo kuntuta, ate buka ilisoo je burayi, Alkuraanoo ko فعدتهن ثلاثة أشهر. Woto wo la eddoo ɲanta ke la kari saba le ti. I be a fo la kari kiliŋ, kari fula, fo kari saba niŋ a ye wo timmandi doroŋ, saayiŋ nte seneyaa saboo ɲiŋ jiibee la jee. Saayiŋ m be kari saboo ɲiŋ ne konti la, saayiŋ i si a je ko eddoo ɲiŋ banta le. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, ali si i sabatindi ali la kooridaalu kono, bari i ye tara ali faŋolu la maraloolu kono, i la feetoo fatoo niŋ daaɲiniŋo niŋ responsibility muumee bee, a bee ye tara laariŋ a kaŋ fo janniŋ eddoo ɲiŋ be baŋ na. Bari doolu fanaŋ bi jee, musoo la kuwo kamfaa kamma, i si a je, i si a toora, i ye a batandi kumakaŋolu la, baluundiroo keeɲaa la, niŋ tooro kuwo muumee bee, puru ɲiŋ kamma la ko, nte maŋ a funtindi, bari i si a je a faŋo si funti a faŋ ye. I ɲaamenta ɲaa wo ɲaa, i kalabanteyaata ɲaa wo ɲaa, Mansa Tallaa maŋ i ɲaameŋo niŋ kalabanteyaa dadaa, ite wo Ala sii la. Wo le ye a tinna Ala ko, ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. Atelu keelu fanaŋ, ali kana musoolu toora. Miŋ ye a loŋ ko, i ye a bula la a be eddoo ɲiŋ batu kaŋ, i ko m batu ŋa maraloo detendi a kaŋ, puru ɲiŋ kamma a faŋo si funti a faŋ ye, Alkuraanoo si a je ko nte maŋ a funtindi. Wo le ye a tinna Ala ko, ولا تضاروهن, ali kana i toora, لتضيقوا, ɲiŋ kamma ali si detendiroo ke, عليهن, musoolu kaŋ. Ali kana maraloo detendi i kaŋ. Saayiŋ niŋ i ye a bula, a be wo eddoo kono, a be wo eddoo siyo kono, baawo a ka konoo la sotoo ɲiŋ, a be wo le siiriŋ, fo i la kono be a la, fo i la kono te a la, wo wucoo kono doroŋ ŋa a je konoo ɲiŋ funtita. Wo le ye a tinna Kuraanoo ko, وإن كن أولات حمل. Niŋ a maarii naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a la konoo ɲiŋ funtita, ŋa a je ko konoo le be a la, a ko saayiŋ ite kee ɲanta muŋ ne ke la, i ye a bula ɲaa wo ɲaa, a ko فأنفقوا عليهن. Ali ɲanta dapansiroo, munafandiroo, i ɲanta wo musoo nafaa la, waati wo waati i la dapansiroo ka tara a kaŋ. Kaatuŋ saayiŋ, konoo ɲiŋ miŋ be a la, ite la konoo mu, i ye a bula ɲaa wo ɲaa, i la dapansoo be tara la a kaŋ ne saayiŋ, wo te ke la seneyaa saba ti, wo te ke la kari saba ti de, saayiŋ a la eddoo la baŋo be ke la ɲiŋ ne ti niŋ a wuluuta. Woto saayiŋ janniŋ wo teema niŋ a be taa la lopitaani, ite le be paasoo dii la a la, ite le be kayiti soŋo dii la a la, ite le be moto joo, ite le be kuu wo kuu dii la a la. Alkuraanoo le ye a fo, a ko فأنفقوا عليهن. Ate le be nafaaroo ke la ate wo musoo kaŋ, fo janniŋ muŋ tuma, حتى يضعن حملهن, fo janniŋ a be wuluu la. Aduŋ niŋ a wuluuta, niŋ ite ye a miira fo dapansoo banta le hani, Alkuraanoo ko dapansoo maŋ baŋ. Ɲiŋ bee muumee, Alkuraanoo ye miŋ fo musoolu la kuwo to. Ɲiŋ bee muumee, misilimiyaa le ye wo fo musoolu la kuwo to. Ɲiŋ bee muumee, Ala le ye wo fo musoolu la kuwo to. Niŋ miira doolu naata i ka a fo wo musoolu ye ko misilimiyaa ye miŋ fo ali ye, a ye ali toora le. Itelu ye miŋ fo musoolu ye, i ye i toora daamiŋ, m bi naa wolu bee fo la niŋ a ye a tara ko waatoo ye a dii n na. Bari hani niŋ waatoo maŋ a dii n na, woto bari fitiroo be n tara la jaŋ ne, bari fo n si a fo de. Fo n si a fo. Alkuraanoo ko, فأنفقوا عليهن, ali dapansiroo ke musoolu kaŋ, حتى يضعن حملهن, fo janniŋ i be i la dunoolu landi la, wo le mu janniŋ i be wuluu la. A ko, فإن أرضعن لكم, saayiŋ niŋ a wuluuta fo ka baŋ, saayiŋ i diŋo fele a bulu, bari i niŋ a talaata le. Saayiŋ i be suusundiroo ke la, i kee ye wo diŋo miŋ suusundi i ye. A ko, فآتوهن أجورهن. Atelu keelu minnu ye a loŋ ko ali ye wo musoolu bula, a musoo wuluuta, i diŋ mereŋo be a bulu, a ko a la joo dii a la. Joo de. Dulaa doo to, a ko, ولا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. A ko bula musoo, baawo suusundiroo ɲiŋ banta le. Kaatuŋ suusundiroo la karoo la, a ko niŋ i maŋ lafi wo musoo ye diŋo suusundi, a ko fare, فسترضع له أخرى. I si taa suusundiri musu doo ɲini a ye. Bari ɲiŋ miŋ be a suusundi la, fo i ye a joo doroŋ. Niŋ i maŋ wo noo, taa kamma bulu i ye moo doo jiibee, i ye a luwaasi, a ye a suusundi i ye. Ŋa a miira, social welfare, itelu fanaŋ be jaŋ ɲiŋ aayoo taa la le, puru ɲiŋ kamma la i ye a muta i bulu, niŋ musoolu niŋ keelu futata i la jee, niŋ kee ko a te musoo joo la puru ka a diŋo suusundi a ye, i ye a diŋ mereŋo dii a la, i ka a ye ko taa musu doo ye a suusundi i ye. Alkuraanoo le ye a fo. Wo kamma la, a ko ali niŋ ali ye i bula, ali kana i funtindi i la buŋolu kono, i ye tara jee fo janniŋ eddoo ɲiŋ be baŋ na. Saayiŋ niŋ a be wo suusundiroo la, saayiŋ kee niŋ musoo ɲanta talaa la, i ɲanta ɲoo bula la ɲaadii le, wo le mu niŋ deenaanoo ye sanji 2 kamali. Wo le na Qur'aanoo ye a fo, a ko, والمرضعات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Jaŋ ɲiŋ aayoo, a naata kee miŋ niŋ a la musoo talaata. N na ustaas doolu fanaŋ bi jee, i ka i faŋ bambundi ɲiŋ aayoo koto puru ɲiŋ kamma la boori kesoolu ɲiŋ si daraja, i ka a fo Alkuraanoo ko, i si i diŋo suusundi fo sanji 2 miŋ be kamaliriŋ. I ko wo to moo te i diŋo suusundi la noo fo sanji 2 la miŋ be kamaliriŋ, i niŋ i kee be ɲoo kaŋ, ali te a noo la, fo niŋ i ye i faŋ maakoyi niŋ fankanda la. Ɲiŋ aayoo maŋ naa wo kamma. Ɲiŋ aayoo maŋ naa kee niŋ a la musoo teema de, minnu be futuuriŋ. Ɲiŋ Alkuraana aayoo maŋ jii wolu kamma. N si a fo wolu fanaŋ ye ko, i ye muruŋ Kuraanoo kono, i ye a korosi. Ɲiŋ Alkuraanoo Gambiya kono jaŋ, a te faliŋ na noo, moo te a yelemandi la noo, moo te a fasaroo ɲiŋ yelemandi la noo. Kee miŋ niŋ a la musoo be buŋo kono, i be suusundiroo la, sariyaŋo be ka a daa kiti. A tuta itelu le bulu i ye tanka ɲoo la, a tuta itelu le bulu i kana tanka ɲoo la, sariyaŋo be ka a daa bula kee niŋ a la musoo teema, puru ɲiŋ kamma la i ye janfa ɲoo la, fo niŋ a be ilisoo kono. فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. Ka i diŋo suusundi ko sanji 2 miŋ be kamaliriŋ, Ala ka diyaamu kee miŋ niŋ musoo talaata. Kaatuŋ kee ka tara kamfaariŋ ne, a ka a fo a be taa diŋo kamma la musoo ɲiŋ bulu. Walla musoo fanaŋ ka tara kamfaariŋ ne, a ka a fo a be kee diŋo ɲiŋ sendi la a la. Wo le ye a tinna a ye dandalaaroo ke ɲiŋ moo fuloo bee la. Hani deenaanoo fanaŋ a ye dandalaaroo ke a la le ɲiŋ aayoo to. Wo to le i be a loŋ na ko ɲiŋ aayoo maŋ naa jii puru ka a fo musu suusundirilaalu miŋ niŋ i keelu be buŋo kono, ka a fo wolu ye ko ali si ali diŋolu suusundi ko sanji 2 miŋ be kamaliriŋ, hani, a maŋ tara wolu la. A be minnu la, wolu le moolu minnu ye a loŋ ko i talaata le, wo le ye a tinna a ye musoo le foloo dandalaa, a ko, والمرضعات. A ko suusundirilaa musoolu minnu ye a loŋ ko i keelu ye i bula, dukare i si sabari. يرضعن أولادهن حولين كاملين. I si i diŋolu suusundi, i ye i bula ɲaa wo ɲaa, kamfaa kana a tinna i ye ke i diŋo fayi a kaŋ. I si a suusundi sanji 2 la miŋ ye a loŋ ko a be kamaliriŋ. I maŋ a je a naata kee fanaŋ dandalaa. A ko, وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Ite fanaŋ deenaanoo be ite miŋ ye, diŋo be ite miŋ ye, baawo diŋo ka taa faa la karoo la. Hani a tara a menta, faa le bi taa a kamma la. Wo le ye a tinna a ko ite miŋ fanaŋ taa mu dindiŋo ti, ate, ite fanaŋ le, ite le ɲanta wo musoo ɲiŋ harajendi la, dépense la, ite le ɲanta ka kodoo dii a la. Wo le ye a tinna a ko, وعلى المولود له. Dindiŋo be kee miŋ fanaŋ ye, wo le mu faa ti, رزقهن وكسوتهن. Ite le ɲanta ka musoo ɲiŋ ka a dépense, aniŋ ka sitifaanoolu dii a la suusundiroo ɲiŋ waatoo la. Bari a ko wo fanaŋ, niŋ i be a ke la, kana kamfaatoo dii a la, a ko بالمعروف, a si ke niŋ kuu kendoo la, ali dammaalu teema. I maŋ a je dindiŋo fanaŋ, ɲiŋ aaya kiliŋo to, a naata wo fanaŋ dandalaa, komi a ye baa dandalaa puru a ye suusundiroo ke sanji 2, a ye faa dandalaa puru wo fanaŋ suusundiroo waatoo a ka musoo ɲiŋ nafaa, a ye dindiŋo miŋ fanaŋ be i teema, puru ɲiŋ kamma la niŋ a menta, a kana laa a faa kaŋ ka a fo ko a faa niŋ a baa talaata le. Walla a ye taa a ye laa a baa kaŋ ka a fo ko a niŋ a faa talaata le. Wo to saaɲi a ko, وعلى الوارث, a be keetaalaa fanaŋ ye, keetaalaa jamaa, wo le mu wo dindiŋo, kaatu niŋ faa faata a be a keetaa la le, niŋ baa faata a be a keetaa la le. Wo le ye a tinna a ko, وعلى الوارث مثل ذلك. Wo ɲiiɲaaroo miŋ ye a loŋ ko wo alifaa fuloolu ye a ke i dammaalu teema, a ko wo dindiŋo fanaŋ si a ke wo ɲaama. Ɲiŋ aayoo be laariŋ moolu ka taa i faŋ sembendi wo la, ka a fo ko puru ɲiŋ kamma la ko boori kesoo si taama noo. Ɲiŋ bankoo kaŋ wo nte, ɲiŋ aayoo a maŋ jii wo la. A maŋ jii wo la. A jiita puru ka jaaraloo ke moo fuloolu minnu talaata, a naata wolu le teema. Ali si Alkuraana tafsiroolu taa, ali ye i juubee, ŋa a korosi baake, puru ɲiŋ kamma la n kana moolu jakasi, puru kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le ye ntolu arrange. Niŋ n naata hakoo la karoo la, keelu niŋ musoolu teema, futuu hakoo miŋ be jee, ka miŋ fo ko huququ zawjiya, Ala ye a talaa keelu niŋ musoolu teema tek. Kee ye nankamoo miŋ soto a ɲanta miŋ ke la a la musoo la, musoo fanaŋ ye nankamoo miŋ soto a ɲanta ke la a kee la, kee ko wo a bee kaaɲanta le tek. Wo to niŋ ko kaaɲaŋ futuu la, a maŋ futuu, a be jee wo ɲaama, a ka hakkiloolu le siyandi. Kaatu moolu ka a je ko hadamadiŋo le mu i ti, feŋ ne be i jaatoo kono, anduŋ a ɲanta funti la. Jaŋ mu hakkilimaayaa ti, wo to kee ye futuu, musoo ye futuu, komi Alkuraanoo ye a fo, i si a je ŋunuŋunoo bee si baŋ, miiroolu si baŋ. Ŋunuŋunoo si baŋ, miiroo si baŋ. Musu futuubaloo, ŋunuŋunoo le mu. Kee futuubaloo, ŋunuŋunoo le mu. Wo le Alkuraanoo ko, ali te ɲiiɲaa la noo ɲoo kooma. A ka muŋ ne ko bala jaatoo niŋ sitifaanoo be ɲaamiŋ. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Allah subhanahu wa ta'ala, komiŋ keelu niŋ musoolu la kaŋo, ate ye a ke nuŋ daamiŋ, wo mu ɲiŋ aayoo doo ti. A ko, الخبيثون للخبيثات والخبيثات للخبيثين، الطيبون للطيبات Wat-tayyibatu lit-tayyibin. Ɲiŋ ne mu Alkuraanoo la landiri ɲaa ti. A ko kee kuruŋolu, wolu maŋ tara feŋ feŋ ne jee fo musu kuruŋolu de. Kee kuruŋolu ɲiiɲaata musu kuruŋolu le bulu. Musu kuruŋolu fanaŋ ɲiiɲaata kee kuruŋolu le bulu. A ko kee kendoolu, kee betoolu, wolu fanaŋ daata musu betoolu le, ɲiŋ ne si taa noo. Komi musu betoolu fanaŋ, i be daariŋ ɲaamiŋ kee betoolu ye. Alamaa Ala ye m bee ke moo kendoolu ti niŋ ne musoolu. Allah subhanahu wa taala, puru keelu niŋ musoolu ye kaŋ, a ye ɲiŋ fo jee, a ko, ya ayyuhan nasu, atelu moolu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Nte Ala le ŋa atelu dadaa keelu niŋ musoolu ti. Ŋa keelu dadaa, ŋa musoolu dadaa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Feŋ feŋ ŋa a dadaa fula fula, kee niŋ musu. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Ŋa ali ke bankoolu ti, taa ko kaari ɲolu le be banku kiliŋ. Ŋa ali ke jamaanoolu ti, ko kaari ɲolu le benta jamaani kiliŋ. Ŋa ali ke karinoolu ti, saa ko kaari ɲolu le benta karini kiliŋ. Ŋa ali ke kaabiiloolu ti, ŋa ali ke koordaalu ti. Niŋ i ye a je ŋa wo ke, Ala ko ŋa wo ke ɲiŋ ne kamma puru ali si ɲoo loŋ. Bari a maŋ ke fisiyaa ɲoo to boo to de, kaabiila kaari le fisiyaata kaabiila kaari ti, hani. Ala ko, inna akramakum indallahi atqakum. Miŋ fisiyaata ali bee ti, wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko a Ala ɲaasilanta. Ala ko nte ɲaa koto, wo le mu moo fisimanteyariŋo ti. Inna Allaha alimun khabir. Ala le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a keta lonnaa baa ti, anduŋ Ala le mu mansoo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko feŋ maŋ a kumpa. Feŋ feŋ a bee kumpoo be booriŋ a la. Ala ye keelu niŋ musoolu ke kiliŋ ti jaŋ. Woto n kana a fo ko misilimeyaa ye musoolu dooyaa le. Ala ko, la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum. A ko moo kana a je le moo la, kee doo kana a je le kee doo la ka a fo fisimanteyaa le be m bulu. I ɲoŋ kee, niŋ i ye a je ali ye miŋ soto, woto i si a je, niŋ i ye a je i tambita a la, Ala la dadaaroo le mu wo ti. Bari katoolu ka ke le, katoolu ka kaaɲaŋ. Jaliba Kuyaate ye a fo nuŋ a la donkiloo kono. A ko niŋ moolu bee ye katoo ke, katoolu kaaɲanta, saayiŋ kata koolaa niŋ kuu kuu keta, wo mu Ala la keeroo le ti. Woto niŋ ite ye feŋ soto doo ti, kana a miira i la katoo le mu wo ti de. Wo mu Ala la keeroo le ti, wo mu Ala la laɲinoo ti. Wo le wo kamma la, niŋ londoo le mu baŋ, kana a je le doo la miŋ maŋ londoo soto. Niŋ jaati kendeyaa le mu, kana a je le doo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ jaati kendeyaa soto. Niŋ a ye a tara ko fisimanteyaa kuu le mu, harijee firiŋ ne mu, kana a je le doo la. Ala ko, la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum. Moo kana a je le moo la, a si ke noo, a ɲoŋ doo batee ka jele wo miŋ na, a si ke noo wo le bi naa fisiyaa le ti de. Baawo Ala ka kuwolu faliŋ faliŋ na, a ka i yelemandi yelemandi. Anduŋ a be wo le ɲaama, a ko, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. A ko hani musoolu fanaŋ, ali dammaalu, ali dammaalu kana a je le ɲoo la, fisimanteyaa kuu la, harijee kuu la, kuu la miŋ ye a loŋ ko a be ali dammaalu teema, a si ke noo i ka jele miŋ na, wo le bi naa taa fisiyaa le. Ala ye ɲiŋ fo, fisimanteyaa to, a maŋ musoolu bondi jee, a maŋ keelu bondi jee, a ko, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhayyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ala ko, moo wo moo baarata ali kono, a ko nte Ala maŋ a jiibee kee le mu baŋ walla musoo le mu baŋ. Bari danko i ye baara kendoo ke doroŋ, a ye a tara liimaaniyaa moo le mu i ti. Bari i keta kee le ti baŋ, walla i keta musoo le ti baŋ, Ala ko m be a maarii balundi la baluu bete baa la, baluu kendoo. I ye a faŋ baara kendoo dammaa le ka moo kendeyandi duniyaa kono. Falanuhayyiyannahu hayatan tayyiba. Niŋ a ye a tara ko i lafita i la baluwo ye beteyaa duniyaa kono jaŋ, i ye daha konfiisonoolu niŋ jaakaloolu la, Ala ko i ye baara kuu kendoo baara, i keta kee ti walla i keta musoo ti. Niŋ a ye a tara ko misilimeyaa ye kee le buuɲaa noo, a maŋ musoo buuɲaa noo, tendaa te min dhakarin aw untha, tendaa te wo fo la. A ko, walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Anduŋ silaŋ si ne joo alikiyaama loo luŋo, ke ɲiimaa baa la i ye miŋ baara. Ala ye keelu niŋ musoolu nakindi ɲoo la, Suratul Ahzab. A ko, innal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, wal qanitina wal qanitati, was sadiqina was sadiqati, was sabirina was sabirati, wal khashi'ina wal khashi'ati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina furujahum wal hafizati, waz zakirina Allaha kathiran waz zakirati, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ala ko misilime keelu niŋ musoolu, muumine keelu niŋ muumine musoolu, Ala batulaa keelu aniŋ Ala batulaa musoolu, minnu ka tooɲaa fo aniŋ minnu ka tooɲaa fo musoolu kono, minnu ka sabari keelu kono aniŋ minnu ka sabari musoolu kono, Ala ɲaasilannaa keelu niŋ Ala ɲaasilannaa musoolu, sadaa boolaa keelu niŋ sadaa boolaa musoolu bee, aniŋ sunnaa kee wo sunnaa musu wo, mennu ye i ɲaatoolu tanka keelu kono, aniŋ musoolu mennu ye i ɲaatoolu tanka, aniŋ musoolu mennu ka Ala too finkoŋ baake baake, aniŋ keelu mennu ka Ala too finkoŋ, a ko Ala ye junube kafaroo le parendi ɲinnu muumee bee alkiyaama looluŋo, aniŋ joola miŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Bari a maŋ musoolu tu kooma. Woto ɲiŋ mu misilimiyaa la maakoyi baa ti, a mu misilimiyaa la hiinanteyaa baa ti musoo kaŋ, dinkiraa koteŋolu le minnu siyaata, bari feŋ maŋ miiraasoo sii, wo le mu keetalaa. Keetalaa miŋ ka ŋunuŋunu teŋ. I ka a fo ko niŋ musoo niŋ kee, i mu baa kiliŋ faa kiliŋ ti, yoo, i faa faata keetalaa to, i ye a loŋ, misilimiyaa ko niŋ keelu ye 100 soto, musoolu ɲanta 50 le soto la. Haa. Saayiŋ misilimiyaa jawoolu, i be jaŋ ne ɲiriɲiroo kaŋ. Daliili jumaa le ye a tinna musoolu ɲanta ka 50 soto, a ye a tara keelu ye 100 soto? Jee mu dinkiraa ti daamiŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake puru ɲiŋ kamma la ko, misilimiyaa jawoolu, misilimiyaa namina naa la nuŋ, musoo buka kee faŋo le muumee soto. Musoo buka kee faŋo le muumee bee le soto. Wo kamma la, misilimiyaa naata, a ye hikima baa naati puru a ko lizzakari mislu hazzil unsayayni. Ala le ye a fo. A ko yusikumullahu fi awladikum lizzakari mislu hazzil unsayayni. Kee wo kee, a si musu fulandiyo taa, niŋ keelu ye 100 soto, musoolu ɲanta 50 le soto la. A ye wo fo hikima miŋ kamma, wo daliiloolu bee be m bulu jaŋ ne. Woto wo kamma la musoo la buuɲaa lemu, aniŋ musoo la horomoo. Musoo buka taa jahari kele dulaa. Musoo buka tu a faa la koridaa kono. Musoo ka taa futuu dulaa le. I ka naafuloo le joo musoo la kuwo to. Musoo faŋo niŋ i niŋ a denta kodoo la faŋ, ate taa ɲanta maabo la le. Maraloo be ite kee le kaŋ, ite le ɲanta wo ke la. Niŋ i niŋ i baaramusu denta faa la, ali faa faata, i niŋ a bee kaaɲanta keetalaa to. Niŋ a ye a tara wuli fula lemu, ate ye wuli kiliŋ taa, ite ye wuli kiliŋ taa, komi i ka miŋ bee ŋunuŋunu, itelu lafita a la nuŋ ɲaamiŋ, niŋ wo keta nuŋ, masiiboo be ke la miŋ ye a loŋ ko a warata. Ate musoo, i naata a la futuu naafuloo joo koteke, woto koolaa taata keeyaa futuu dulaa, ali faa faata, ite le be koridaa kono, ite le ka sooteelu dadaa, ite le ka buŋolu dadaa, ite le ka fensoo ke, ite le ka kuraŋolu joo, a niŋ a kee la futuwo banta koteke, walla a kee faata, a ka naa muru ite la wo koridaa le kono, a ye a tara ate le ye wo talaa le baa binoo to, a ye a tara fo itelu ye a miira fo arukaanoo ɲaamita le baŋ? Itelu le kuŋolu be ɲaamiriŋ bari i maŋ a loŋ miŋ ne be keriŋ. Wala arukaanoo ko, yusikumullahu fi awladikum lizzakari mislu hazzil unsayayni. Ala ko m be ali yaamari la, a ko ɲiŋ mu n na yaamariloo le ti, ali kana a bondi a noo to. Ali diŋolu la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ ali be keetalaa la, kee kiliŋ ye musu fulandiyo taa, Ala ko ŋa wo le sayin, aniŋ wo le be safeeriŋ, aniŋ wo le be m bulu fanaŋ duŋ, m be wo le ke la. M be wo le ke la. Niŋ i naata futuwo la karoo to, kee niŋ musoo futuwo sitita i teema, i ka musoo la buuɲaa loŋ muŋ ne to, wo le mu ɲiŋ ti ko misilimiyaa nuutoo siyaata baake, puru ɲiŋ kamma la ko musoo si futuu, ɲiŋ kamma tankoo be a ye wo le to, wirikinteyaa be a ye wo le to, a la horomoo ka funti wo le to. I ka a la horoma foloo loŋ miŋ ne la, wo le mu i ka a fo kee ye ko, niŋ a dalasi 900 naati naŋ, niŋ a dalasi 1000 naati naŋ, puru ɲiŋ kamma la, i si a ke musoo la futuu naafuloo to. Ɲiŋ mu musoo la buuɲaa baa le ti, a niŋ kee be futuu la ɲoo ye. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo musoo fanaŋ ye ko, 500 samba naŋ, i ko kee fanaŋ ye 500 samba naŋ, woto i bee si kaaɲaŋ jee? Ala ko hani, musoo la fisamanteyaa warata. Kee, ite le mu m bindaanoo ti, taa, i ye taa kodoo ɲini naŋ dalasi 1000, i ye naa i ye a dii musoo la, anduŋ i kana feŋ tu kooma, wo le mu a la futuu naafuloo ti. Komi Allahu subhanahu wa ta'ala, a ye a fo Alkuraanoo kono ɲaamiŋ, a ko, wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Ali musoolu la futuu naafuloo dii, a muumee kewu, kana feŋ tu kooma. Woto ɲiŋ mu musoo la buuɲaa baa ti. Alkuraanoo ye ɲiŋ ne landi. Ŋa taa kiilaa la hadiisoo to, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, ruwiya an Aishata radiyallahu anha, annaha qalat li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ya rasulallah, hal ala nisai jihadun? Faqala rasul sallallahu alayhi wa sallam, alayhinna jihadu, la qitalu fihi, wala jurhu fihi. Qalat, ma hiya? Qala, alhajju wal umra. I ye ɲiŋ muta Naa Aysata ma, radiyallahu anhu. Wolu kiiliyaata le, i ye i tee siti misilimiyaa diinoo la. Wolu buka a fo ko i niŋ keelu kaŋ ne. A ye musoolu kafu ɲoo ma, a ko i ko ŋa taa nuŋ kiilaa kaŋ, ŋa taa ŋa a fo a ye ko, fo a si Ala daaniŋ ntolu ye Alkuraana aayoo ye jii, puru ɲiŋ kamma la ko, ntolu fanaŋ si taa jihaadi keloo la, komi keelu ka jihaadi keloo ke nuŋ ɲaamiŋ. Kaatu jihaadi kelelaa la baraajoo warata baake. A ye a tara Naa Aysatu ye ɲiŋ ne karaŋ kiilaa la hadiisoo to ko, jihaadi kelelaa kiliŋ niŋ i ye a la baraajoo dii a la alikiyaama looluŋo arijana kono, a si hame ɲiŋ na, a ye naa duniyaa kono, a ye jihaadi keloo ke jee, i ye a faa jee niŋ murubaa la, i ye a balundi koteke a ye muru i ye a faa, i ye a balundi koteke a ye muru i ye a faa, fo siiɲaa jurumu jurumoo, Ɲiŋ kamma la ko a ye jooroo meŋ je jihadi kelelaa kiliŋ na jooroo to. Wo hamoo kamma la Naa Aysatu ye musoolu bee kafu ɲoo ma, i taata kiilaa kaŋ, i ko kiilaa ye ko, n fanaŋ lafita, n maŋ lafi keelu ye n daŋ arijana kono. Wo kamma la n lafita Ala ye Alkuraana aayoo jindi ntolu fanaŋ ye, puru ɲiŋ kamma la niŋ kele kiliŋ pareeta doroŋ, ntolu fanaŋ ŋa tambi moolu ɲaato puru ŋa taa keloo la. Kiilaa ko i ye dukara ali sabari. Atelu mu musoolu ti minnu ye a loŋ ko Ala balafaata ali ye. Ali baloolu maŋ bambaŋ baake. A ko i ye ko Ala ye jihadi doo dii ali la, miŋ ye a loŋ ko baramari ti jee, tiloo la kandi ti jee, murubaa namari ti jee, feŋ feŋ ti jee. Aduŋ wo mu jihadoo le ti. Naa Aysatu ko kiilaa ye wo le mu muŋ ti, kiilaa ko i ye ko wo le mu hijoo ti aniŋ umra. Niŋ atelu ye hijoo ke doroŋ, a munta ko ali ye jihadoo le ke. Niŋ ali ye hijoo ke doroŋ, a munta ko ali ye umra le ke. Ɲiŋ be kiilaa la bankeelu kono, sallallahu alayhi wa sallam, puru ka musoolu buuɲaa, a ko, ما أكرم النساء إلا كريم، وما أهانهن إلا لئيم. A ko, moo nene te musoolu buuɲaa la fo Ala si i buuɲaa. Kiilaa ko buuɲaa moo dammaa le ka musoolu buuɲaa. A ko niŋ i ye moo wo moo je a ka musoolu buuɲaa, i si a loŋ ko a maarii be buuɲaa moolu le kono. A ko bari moo te musoolu fanaŋ feeyaa la fo Ala si i feeyaa de. A ko moo feeyaariŋo dammaa le ka musoolu feeyaa. Ɲiŋ mu kiilaa la bankee le ti, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa tententa, a ye wuluubaalu je, a ye wuluufaalu je. Arijana niŋ a la ɲiŋ kallankeeyaa, kiilaa ye a kerekere jumaalu le siŋo koto, a ko wuluubaalu. Aduŋ wolu musoolu le ti, a ko الجنة تحت أقدام الأمهات. A ko niŋ i be arijana ɲini la, i faamaa yaa baŋ hani. Muntoo, a ko taa i baamaa la siŋo koto. I be i baamaa, wo le mu ka ɲooyaa a ye, ka a horoma, ka a buuɲaa, ka i laa a ye. A ko الجنة تحت أقدام الأمهات. Arijana ka soto tariyaa tariyaa daamiŋ, wo le mu wuluubaalu siŋolu koto. Aduŋ wolu mu musoolu le ti. Kiilaa ye ɲiŋ fo a la hadiisoo to, a ko, خيركم خيركم لأهله، وأنا خيركم لأهلي. A ko miŋ fisiyaata ka tambi moolu bee ti keelu kono, wo le mu miŋ ka a la musoolu ɲiiɲaa, a ka i horoma. A ko kaatu nte kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ i ye a je n fisiyaata ka, a ko nte ka n na musoolu horoma le, n ka i buuɲaa, ka musoolu buuɲaa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, dindiŋ doo naata a kaŋ, a ko a ye ko, n faamaa bi jee le, n baamaa bi jee. A ko kiilaa ye ko, bari ŋa ite le ɲininkaa, tooɲaa tooɲaa, jumaa le la kuwo hawulamayaata n kaŋ, miŋ na kuwo koleyaata n kaŋ baake, puru ɲiŋ kamma ŋa a buuɲaa, aduŋ wo dindiŋo a baa niŋ a faa bi jee le? Kiilaa ko a ye ko i baamaa. A ko kiilaa ye ko wo koolaa jumaa? Kiilaa ko a ye ko i baamaa. A ko kiilaa ye ko wo koolaa jumaa? Kiilaa ko a ye i baamaa. Dindiŋo ye a miira niŋ kiilaa ko a ye i baamaa, doo koteŋ a be a fo la a ye le i faamaa. Siiɲaa foloo kiilaa ko a ye le ko i baa. Fulanjaŋo a ko a ye i baa. Sabanjaŋo a ko a ye i baa. Fo siiɲaa naaninjaŋo kiilaa ko a ye ko ثم أبيك. Wo koolaa i faa. Aduŋ niŋ i ye a je kiilaa be wo fo la, a ye Alkuraana aayoo le karaŋ. Biriŋ Ala ko, ووصينا الإنسان بوالديه. Ŋa hadamadiŋo yaamari a la wuluulaa fuloo la. Wo loota doroŋ, a ye faa jenkendi jana, a ye baa sama naŋ, a ko حملته أمه كرها ووضعته كرها. Kaatu a baamaa le ye a dunu bataa kaŋ, a be a wuluu la fanaŋ bataa kaŋ. Wo kamma la kiilaa ye a fo nuŋ a la hadiisoo to, a ko, من وجد جاريتين وأدبتها بتأديب الإسلام دخل الجنة. A ko moo wo moo ye dimmusu fula soto, wo dimmusu fuloo i ye i kuluu kuu, i ye i karandi Alkuraanoo la, i ye i ɲaatilindi misilimeyaa la, a ko i te alifaa diyaakuyaa i bi taa la arijana. Wo maŋ ke ntolu la saaɲiŋ taalu ti, i si hakkatoo ɲiŋ. Minnu ye a loŋ ko wolu dimmusoolu i niŋ kutu jaŋolu, walla i bala kenseŋolu be bedoo kaŋ. Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, a ko, من كانت له امرأتان. A ko kee wo kee musu fula le be i bulu, futuu musoolu to. Kee wo kee musu saba le be i bulu baŋ. Kee wo kee musu naani le be i bulu, ɲiŋ kamma la musoolu la buuɲaa kamma la. Bari a maarii naata naa maalaa moo kiliŋ dammaa le kaŋ. Ate wo musoolu kono a niŋ kiliŋ dammaa le mu. I ye a je siiriŋ daamiŋ a niŋ wo kiliŋo le mu. Niŋ i ye a je motoo kono a niŋ wo kiliŋo le mu. Niŋ i ye a je a be taa daa wo daa a niŋ wo kiliŋo le mu. Aniŋ wo doolu bee bi jee, a ko جاء يوم القيامة وشقه مائل. A maarii alikiyaama looluŋ niŋ a bi naa, a kara kiliŋ ne bi naa. Komi ate wo kee, a be kara kiliŋyaariŋ a la musoolu to ɲaamiŋ, niŋ a bi naa a bulu kiliŋ, a siŋ kiliŋ, a ɲaa kiliŋ. A bi naa wo le ɲaama. Alikiyaama looluŋ, duniyaa bee be tara la looriŋ, i bee be a jiibee la. Aduŋ kiilaa be ɲiŋ fo la waatoo miŋ na, a maŋ a fo ɲiŋ saraanoo kono, a maŋ a fo ɲiŋ caakaanoo kono. A ye a fo ɲiŋ soobeeyaa baa le kono la, aduŋ Ala le ye a seedeyaa ko a nene be ka kuma kenseŋo fo. Musu jurumoolu be i bulu, ite be kara kiliŋ. Wo le na lonnaalu ko, niŋ n be tiliŋ na musoolu teema, i ko, من كان متزوجا بامرأتين أو أكثر حرائرا أو إماء فإنه يجب عليه أن يعدل بينهن، فإن لم يعدل فهو كافر يستتاب ثلاثا، فإن تاب وإلا قتل. Ko moo wo moo ye musu fula futuu fo saba. Aduŋ i keta misilime musoolu ti baŋ, i keta kitaabudunkeelu ti baŋ, ɲiŋ mu i kaŋ waajiboo ti i ye tiliŋ wo musoolu teema. Musu fuloo teema tiliŋ jee, musu saboo teema tiliŋ jee, musu naanoo teema tiliŋ jee, kaatu moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye i kummaayandi baake le. A ko moo wo moo maŋ tiliŋ a la futuu musoolu teema, a maarii mu kaafiroo le ti. Moo wo moo maŋ tiliŋ, i ka a konti kaafiroolu kono. Hani niŋ a tara luwo la ali ka taa ali ka a fo a ye tuubi puru a ye naa duŋ misilimiyaa kaŋ, kaatu kaafiroo le mu. Niŋ a tuubita fa alhamdulillahi, niŋ a maŋ tuubi sariya bankoolu ka i ɲanta le yaafaa. Ɲanta le yaafaa puru ka tiliŋ musoolu teema. Tooɲaa, Alkuraanoo ko, tumandoo bi jee moo si musoolu futuu, a si a kata ɲaa wo ɲaa puru a ye tiliŋ i teema, a maŋ a ke noo, a ko bari wo si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, Ala la semboo le mu, a ye tara i sondomoo kono, a ko bari munafaŋo la, laasiŋo la waa niŋ miŋ wo miŋ, wo ɲanta le, wo le mu Kuraanoo ko, lan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walaw harastum. Bari muŋ ne mu, fala tamilu kullal mayl. I maŋ ɲaŋ na jenke la luŋ wo luŋ, niŋ bii i be Aysatu yaa, saama ɲanta i tara la Khadijatu yaa, siniŋ a ye i tara Arokiya. Bari ite luŋ wo luŋ Aysatu yaa, luŋ wo luŋ Aysatu yaa. Wo le mu Alkuraanoo ko, niŋ i ye wo ke, fatadharuha kal mu'allaqa. I ye wo maarii tu jee, a ka munu na ko i la doni ka funtoo miŋ ye a loŋ ko i niŋ a ka taa dookuwo la. I ye wo tarandi palaasoo miŋ to, i ye wo musu doo tarandi wo palaasoo le to. A ko n kana wo ko. A ko, wa an tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Kana afuwan rahima. Baadiŋolu, niŋ i naata misilimiyaa la karoo to juubee koteke, i niŋ i futuu musoo miŋ ye a loŋ ko ali be buŋo kono. Puru ka kafu a fee laaraŋo to, misilimiyaa ye balafaa ke. Ka kafu i la futuu musoo fee. I la waajiboo le mu a kaŋ, aduŋ ate fanaŋ forcé le mu a ɲanta a ke la, bari misilimiyaa ye balafaa ke jee ko, kee maŋ ɲaŋ na musoo forcé la, laaranto-laa la, niŋ temboo miŋ na a konoo keebaayaata. A ko saayiŋ i maŋ ɲaŋ na a forcé la. I maŋ ɲaŋ na a forcé la niŋ temboo miŋ na a be sunuriŋ, a niyo be kuyaariŋ. I maŋ ɲaŋ na a forcé la niŋ temboo miŋ na a be kuurandiŋ. Ɲiŋ kamma la, musoo wo temboo a ka tara konomaayaa sooloo le kono. Wo temboo musoo a ka tara a la wo sunoo niŋ a la wo niikuyaa a ka tara wo sooloo le kono. Wo temboo a ka tara a la wo kuuraŋo la sooloo le kono. A ko balafaa kamma, ite kee kana a forcé wo ɲiŋ wutu saboo kono. Fo niŋ a ye a tara ate musoo le faŋo duɲata a faŋo ye. Wo temboo, ate le jaatoo mu, ate le niikuyaa mu, ate le kuuraŋo mu, ate le kono mu, a si miŋ wo miŋ ke noo wo to, bari jee to i maŋ ɲaŋ na i ye a taa i ye a forcé. A be wo le ɲaama, Alkuraanoo ye musoo buuɲaa fo labaŋo la, a ko a muumee bee si sutura. A ko musoo muumee kulluha awra. A ko a muumee bee mu ŋayiboo le ti, puru ɲiŋ kamma la ko ate jaatoo maŋ ɲaŋ tara la foɲo kono, moo bee ye a je wo ɲaama, a la kummaayaa tambita wo le la. A ko illa al-wajha wal kaffayn, aniŋ a bulu teetee fuloo doroŋ. Wo le la Alkuraanoo ko, ya bani Adama, qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu taqwa. Ɲiŋ muumee bee, a ka musoo samba buuɲaa niŋ horomoo dammaa le kono. Ɲiŋ mu misilimiyaa a la musoo buuɲaa doo ti, a ko musoo si a kaŋo jii ɲiŋ temboo miŋ na a be diyaamoo kono. A kaŋo jii, a kaŋo kana wuuri santo, a ko a kaŋo mu ŋayiboo le. Hani saloo kono, sali waati luuloo muumee bee, kee si doolu kulloo, a ye doolu fo santo. A ko musoo ye a bee kulloo. Niŋ a be subaa sali la a ye a kulloo, salifanaa a ye a kulloo, alansaroo, fitiroo, saafoo, a ye a muumee bee kulloo. A be wo le ɲaama, musoo kaŋo ɲanta jii la ɲaamiŋ, musoo kaŋo ɲanta sutura la ɲaamiŋ, a too faŋo jaatoo, Alkuraanoo ye a sutura Alkuraanoo kono wo le ɲaama. Alkuraanoo biriŋ Bakara fo wo Naasi, musoo la horomoo niŋ a la buuɲaa kamma la, Ala maŋ musu kiliŋ too fo Alkuraanoo kono, niŋ a maŋ ke Naa Mariyama ti. A dammaa, Naa Mariyama. Daliilu ye a tinna Naa Mariyama a ye a too naati, bari niŋ a maŋ ke wo ti, hani Adama la musoo miŋ keta Naa Hawa ti, Ala ko a ye le ko, uskun anta wa zawjuka. Ite Adama, sabati arijana kono, i niŋ i la musoo, bari a maŋ a fo a ye wa Hawa. Hani kaafiri musoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ummu Jamil, a niŋ a la kaafiriyaa jawuyaata kiilaa la ɲaa wo ɲaa, Ala maŋ soŋ ka a too naati, a niŋ a la wo jawuyaa ɲaa wo ɲaa, Suratul Masad kono, Ala ko, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab. A ko, wa mra'atuhu. A ko Abi Lahabi a niŋ a la musoo, a maŋ soŋ ka a too naati. Anduŋ a be wo le ɲaama aaya jamaa to miŋ ye a loŋ ko nte wolu be naati la noo jaŋ. A be wo le ɲaama ɲoo nafaa la karoo la futuu ɲoomaa fuloo, kee niŋ a la musoo be futuuriŋ ɲoo ye buŋo kono. Kee ɲanta nafaa wo nafaa ke la musoo la, kee taa mu waajiboo ti, a mu diyaakuyaa le ti, fo a si a ke, niŋ a maŋ a ke Ala be a ɲininkaa la a la. Musoo ɲanta nafaa wo nafaa ke la kee la, wo taa mu diyaɲoo le ti, niŋ a ye a ke a ye baraajoo soto, bari a maŋ ke a kunna waajibi ti. Wo fanaŋ buuɲaa le ti puru musoo ye. Niŋ a ye a tara ko bularoo la karoo mu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ n niŋ musoolu futuuta ɲoo ye, balafaa kamma la ŋa i neenee kuu, ŋa i muta kuu, n ka ke bula waati wo waati, waati wo waati musu buloo. I ko a ye a la musu kaari fanaa bula le, i ko a ye kaari fanaa bula le. Kiilaa ko hani, n kana wo ke, a ko moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko balafaa moolu le mu. Wo le na Kiilaa ko tazawwaju wala tutalliqu. Ali la feeroolu niŋ ali la siyolu bee ɲanta ke la futuu sitoo dammaa ti, bari ali maŋ ɲaŋ na ali la miiroo ka ke bularoo ti. A ko ali si futuuroo ke, bari ali kana bularoo ke. Kaatu a ko, inna abghada al-halal at-talaq. Feŋ halaaliyaariŋo miŋ ye a loŋ ko Ala le ye a halaaliyandi, bari a ye a koŋ ne, a ko wo le mu suturoo ti. A ko, إن الله لا يحب الذواقين والذواقات. Musoolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko waati wo waati, i ye duŋ ɲiŋ dinkiraa doo to parakasi i ye bo wo to. I ye bo ɲiŋ dinkiraa kaari parakasi i ye bo wo to. A munta ite ka kelu le nene. Kee wo kee fanaŋ niŋ ite musu miŋ je i ye a jini jeni jee paraki i ye a bula, saayiŋ Ala maŋ a tiri ɲiŋ moo fuloolu kanu. Musoolu minnu ka a bee ke futuu baŋ, futuu baŋo ti, aniŋ keelu minnu ka a bee ke musu bula, musu bulaŋo ti, Kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko, إن الله, Ala wo de, لا يحب, a maŋ kanusoo ke, الذواقين, keelu minnu ye a loŋ ko i ka tu musoolu nene le i ye i bula, والذواقات, aniŋ musoolu minnu fanaŋ wolu ka a bee ke kee nenoo ti doroŋ, parakasi i ye i kuŋolu porokosi. Wo kamma la, sariya al Islam, futuu dantaŋolu bi jee, a ye wolu haraamuyandi. Kaatu wo futuwolu, niŋ i ye a je wo futuu siifaalu haraamuyandi, jamaa jamaa a ka ke bularoo le ti. Aduŋ Ala maŋ lafi bularoo la futuwo kono. Futuu doo bi jee i ka a fo a ye ko nikahul muta. Nikahul muta, wo le mu fanniidiyandi futuwo, fandahamundi futuwo, bumbaayoo. I naata Gambia jaŋ, i ye a loŋ ko m be seli la le, karinanka mu, i ko m maŋ lafi jeenoo la, bari ŋa musu kaari futundi, fo janniŋ m be seli la, niŋ m be seli la ŋa a bula, i ka a fo a ye ko nikahul muta. Baawo bularoo le be a kunnatoloo to, Ala sariyaŋo ko a haraamuyata le. Futuu doo bi jee, i ka a fo a ye ko nikahu sigar, wo le mu i niŋ moo ye ali baarimusu faliŋ, walla ali dimmusoo. Ate dimmusoo ye tara ite bulu, ite fanaŋ dimmusoo ye tara a bulu, biduni futuu naafulu te tara la ali teema. Walla i ye i baarimusu dii a la, ate fanaŋ ye a baarimusu faliŋ i yaa, puru ɲiŋ kamma ali kana futuu naafulu ke jee. Kiilaa ko niŋ i ye a je misilimiyaa maŋ lafi wo fanaŋ la, a ɲaato labaŋ labaŋo bularoo le bi taa ke la jee, wo le naa wo fanaŋ haraamuyata. Wo kamma la, ka duŋ arijana, Ala ye a sooneeyandi mu ka tambi kee la. Kiilaa la hadiisoo to, صلى الله عليه وسلم, a ko, إذا صلت المرأة خمسها، وصامت شهرها، وأطاعت زوجها، وحفظت فرجها، دخلت الجنة. A ko niŋ musoo ye a la sali waati luuloo sali, a la sunkaroo suŋ a ɲaama, a ye a kee batu a ɲaama, a ye a faŋ, a ye a ɲaatoo tanka, a ko hani a danta wo dammaa dammaa la doroŋ, i si a loŋ ko a be duŋ na arijana le. Baadiŋolu, ɲiŋ buuɲaalu, ɲiŋ buuɲaalu, ɲiŋ buuɲaalu, i siyaata le, i te baŋ na noo, bari saayiŋ ŋa naa muruŋ koteke. Misilimiyaa jawolu, miiroolu minnu naata ko i ka musoo le aransee. Itelu ye minnu laa musoolu kaŋ, itelu ye a miira minnu mu musoolu sambaɲaa ti, wo le bee ye musoo kooma tundi, wo le bee ye i sindi kooma. Ɲiŋ balakenseŋ taa miŋ be teŋ, i be a fo la human right, musoo la right. Musoo miŋ ite taata wo soboo la musoo miŋ na karoo la, ite ko i ka luŋo miŋ juura musoo miŋ na karoo la puru ka a la horomoo dii a la, wo balakenseŋ baa be banta. Ite maŋ sitifaanoo ke noo wo bala. Ite maŋ sitifaani yiriwaariŋ ke noo wo bala. Fo sitifaani deteriŋo be wo bala, walla doolu balakenseŋo be banta. Saayiŋ m be ite ɲininkaa la, ite, i ka a la luŋo miŋ juura, wo mu luŋ jumaa le ti, walla i ka a la horomoo miŋ dii a la, walla i ka a la buuɲaa miŋ dii a la, a la buuɲaa ɲaa ɲaadii le mu wo ti ka taa balakenseŋo la? Wo kamma la, bundaa doolu bi jee minnu ye a loŋ ko, niŋ ŋa wolu maa ŋa i bondi n na society kono doroŋ, a munta Alkuraanoo saayiŋ wo, hani m maŋ wo karaŋ n na saloolu kono, Alkuraanoo ɲiŋ burukata le. Kaatu niŋ i ye a je m be wo fo la, misilimiyaa jawoo le Alkuraanoo campati campati le, i ye a campati campati, Alkuraanoo la wo campati campatindiŋo saayiŋ wo le be laariŋ jee. Kaatu niŋ i ye a juubee, dooni ko, misaali fee waramboo, a ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, i ye lanseetoo taa, i ye a bee campati campati, i ye a bee campati campati. Fo ite maarii si haaɲi baŋ, i niŋ wo, i ye wo duŋ, i ko i ka taa, misaali fee, alifaa horomariŋ ne walla hani i ko i niŋ a be tamba la bedoo kono baŋ. A be wo le ɲaama, misilimiyaa jawoolu fanaŋ ye Alkuraanoo campati campati ɲaamiŋ, niŋ a ye a tara n sonta a la wo la doroŋ, ntolu te haaɲi la n ko n ka Alkuraanoo karaŋ ne, ŋa Mansa Tallaa wali. Foloo foloo, luwaalu minnu be laariŋ, porogaramoolu minnu be laariŋ puru Kuraanoo ɲiŋ kamma, walla puru musoolu kamma, walla puru ɲanta wolu lelu ke la, niŋ wo keta doroŋ, Alkuraana aaya doo le burukata wo la. Aniŋ Alkuraana aaya kiliŋ, n nene ka a karaŋ karaŋ nuŋ jaŋ ne. N ko niŋ i ye kiliŋ buruka Alkuraanoo kono doroŋ, i si a loŋ ko bituŋ i ye Alkuraanoo bee le buruka. Wolu kono, raqmul awwal, musawatu nisai bir rijal. N ka miŋ fo ko saayiŋ keelu niŋ musoolu ye kaŋ. Niŋ n sonta wo la, ntelu ŋa a miira wo le musoolu la buuɲaa doroŋ, wo niŋ Alkuraana aayoo miŋ be keloo la, ali ye a loŋ ne, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala ko, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisai." Keelu atelu le be marariŋ musoolu la. Woto saayiŋ, niŋ moo miŋ ko saayiŋ i bee kaŋ ne doroŋ, woto saayiŋ i be a je la ko saayiŋ wo Alkuraana aayoo ɲiŋ, wo tuutuuta le. Kiliŋ. I ka miŋ fo ko, Musawatul akhawatu bil ikhwan fil irth. Baariŋ keelu, i niŋ baariŋ musoolu ɲanta kaaɲaŋ na keetalaa to le. Misaali fee, ite niŋ i baariŋ musu, alifaa faata, komi ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ, Alkuraanoo ko niŋ wuli kiliŋ alifaa maŋ a ye wo le tu, yoo, kee ɲanta musu fulaniyo ɲiŋ ne taa la. I ko hani, ɲiŋ doo ɲanta 500 soto la, ɲiŋ doo ɲanta 500 soto la. Aduŋ, Alkuraanoo ko 750, ite kee ɲanta wo le soto la. 750, ite ɲanta wo le soto, musoo ɲanta 250 le soto la. Wo Alkuraanoo le ye wo fo. Niŋ a ye a tara n sonta a la, wo ye ɲiŋ Alkuraana aayoo buruka le, Ala ka a fo miŋ na ko, yusikumullahu fi awladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Woto niŋ n ko musoolu niŋ keelu ye kaaɲaŋ, baariŋ keelu niŋ baariŋ musoolu ye kaaɲaŋ keetalaa to, wo ye ɲiŋ Alkuraana aayoo buruka le. Yusikumullahu fi awladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Aaya fula foloo burukata jee. Ŋa taa aaya sabanjaŋo to. Wo lemu tahdidu zawjat. I ko kee wo kee musu kiliŋ. Kee wo kee musu kiliŋ. Moo maŋ ɲaŋ na musu fula futuu la, moo maŋ ɲaŋ na musu saba futuu la, moo maŋ ɲaŋ na musu naani futuu la. Wo ye Alkuraana aayoo miŋ coodi, wo fanaŋ niŋ miŋ be keloo la, wo lemu Alkuraanoo ko, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. Alkuraana aaya fula, saba fanaŋ burukata koteŋ. Wala Alkuraanoo le ko, ali si futuundiroo ke, ali si futuuroo ke feŋ na miŋ beteyaata alitolu ye. A maŋ a fo miŋ diyaata ali ye de, wo le miŋ beteyaata alitolu la. Itelu la haajoolu ye a loŋ, itelu la sooloo ye a loŋ, musu jelu le beteyaata i la. Wo musoolu kono, masna, fula lem baŋ, wa sulasa, walla saba lem baŋ, wa ruba, walla naani lem baŋ. Niŋ kafu naata saayiŋ, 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 wolu ko ŋa a ke kee wo kee musu kiliŋ, wo ye ɲiŋ Alkuraana aayoo tuutuu le. Aaya fula. Aaya sabanjaŋo, wo lemu tahdidu iddatil wafati ala 40 yawman. Niŋ musoo kee faata, a la furuyaa eddoo. Wo furuyaa eddoo, miiroolu naata saayiŋ i lafita ka a ke tili 40. Tili 40 to musoolu ye tikoo landi. Tili 40 to musoolu ye tikoo landi. Furuyaa eddoo. Wo ka aayoo miŋ kelendi wo lemu, Ala ko, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Fa idha balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Ka taa fo jaŋ ne aayoo daŋo to. Ala ko musoolu minnu ye a loŋ ko i keelu faata, a ko dukare si muɲa, i ye i faŋ muta furuyaa eddoo kono, i si eddoo muta i kee ye fo kari 4 tili 10. I ɲanta wo le ke la. Niŋ kari 4 tili 10 siita doroŋ, i si a je i si tikoolu landi. Wo mu wo karoo ti. Aaya naani fanaŋ fele, niŋ n sonta wo la doroŋ, aaya naani bota Alkuraanoo kono. Tahdidu nasli, wo lemu keediŋolu talaa. Wo fanaŋ ka Alkuraana aayoo miŋ kelendi, wo lemu la taqtulu awladakum khashyata imlaqin. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ka feŋ taa puru ɲiŋ kamma la ko, ka maniyoo tiɲaa konoolu kono, wo Ala le ko, ali kana ali diŋolu faa fuwaariyaa silaŋo kamma la, ali kana ali diŋolu faa siyaa silaŋo kamma la, ali kana, kaari nte le ka alitelu niŋ wolu bee harijee, nte le ka ali niŋ wolu bee harijee. Silaŋ Alkuraana aaya jelu burukata koteke? Aaya luulu. Maasiboo be ke la le. Alkuraana aaya wooronjaŋo, wo lemu aduna, sunataabaliyaa. Wo fanaŋ ye miŋ bantambili, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Aaya 6. Aaya woorowulanjaŋo, wo lemu ka heesaloo taa, ka i baloo bee muumee waasi. Ka heesaloo taa, ka i baloo muumee bee waasi, ka a bondi fimmaayaa to, ka a samba koymaayaa to. Niŋ i ye wo ke doroŋ, Alkuraana aayoo le ko, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum. A ko ɲiŋ be nte Ala la kaabakuwolu kono, nte Ala le ŋa saŋ fata worowuloo dadaa, nte le ŋa banku fata worowuloo dadaa, nte le ŋa ali neŋolu fanaŋ falindi, ka doo ye ɲiŋ kandoo fo, doo ye ɲiŋ kandoo fo. Wa alwanikum, aniŋ ali la kulooroolu. Ali la kulooroolu. Niŋ i taata saajii kafoo kono, i be saajii fiŋolu niŋ saajii koolu tara la jee. Niŋ i naata hadamadiŋ kafoo fanaŋ kono, a ɲanta ke la wo le ɲaama, puru ɲiŋ kamma nte Ala si a loŋ ko n na dadaaroo ŋa a loŋ ne a ɲanta ke la ɲaama. Alkuraana aaya doo, wo lemu i ye musoo futuu doroŋ, i ye a kontoŋo yelemandi. I ye a bo a faa kontoŋo la, i ye a ke ite faŋo kontoŋo la. Wo fanaŋ niŋ aayoo miŋ ye ɲoo bantambili, wo lemu ud'uhum li abaihim. Ali ɲanta moolu kili la niŋ i faalu toolu le la. A be wo ɲaama, tawzi'il maysir في المجتمع الإسلامي. Ɲiŋ lotoriyolu niŋ miŋ bee be janjandiŋ teŋ ɲiŋ mariyaasoo. Ala le ko, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Ka taa fo jaŋ niŋ aayoo daŋo to. Kartiyaa siifaa wo siifaa, lotoriyaa siifaa wo siifaa, Ala le ko a niŋ doloo bee be konti kiliŋ ne. Lodoo lem baŋ, damiyee lem baŋ, kodi kartee lem baŋ, a siifaa wo siifaa, Ala ko a niŋ dolominnaalu bee kiliŋ. Seetaani la baaroo le mu, a ko ali jamfa a la. Niŋ a ye a tara ko ŋa wolu buŋolu loo ŋa i janjandi doroŋ, wo to i si a loŋ ko m be Alkuraana aayoo le kele la, Alkuraana aayoo miŋ ka a fo ko ɲaadi, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. A be wo le ɲaama, biriŋ ŋa programme doolu dadaa ɲiŋ kamma la ko keelu si musoolu tiŋolu muta, pour saayiŋ musoo la ŋayiboo maŋ nukuŋ koteke, niŋ temboo miŋ na a be wuluwo la. Ala le ko, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن, ka taa fo jaŋ niŋ aayoo daŋo to. A fo mumine musoolu ye ko, i ye i kaŋolu jindi. A fo mumine musoolu ye ko, i ye i ɲaalu tawuŋ. Muŋ kamma la, i ye i la ɲaatoolu fanaŋ tawuŋ. I la ŋayiboo dinkiraa wo dinkiraa, a kana funti moo wo moo le, moo koteŋ ne maŋ ɲaŋ na a je la niŋ a maŋ ke i keelu ti. A be wo ɲaama le. Aniŋ tanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, musoolu la ɲiŋ freedomoo, ka i bula wo ɲaama i ye funti funti la a la bedoolu kono, funti waati si tara le, i si funti funti ɲaa miŋ diyaata i ye, i si duŋ duŋ waatoo miŋ diyaata i ye, niŋ i be funti la fanaŋ i bala kenseŋo, niŋ i be duŋ na fanaŋ i bala kenseŋo, a keɲaa wo keɲaa diyaata i ye, Alkuraanoo be n danda la a la, wo fanaŋ Alkuraana aayoo le ye wo fo, a ko, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Maŋ ɲaŋ na funti la, komiŋ jaahili toomaalu, biriŋ nuŋ i ka funti nuŋ ɲaamiŋ. Fo a taata fo,